Papua pih konflik, Aceh konflik. Pih Papua jih han jeuet timbak ureuëng barangkaho, polisi le maté, Brimob itimbak lé awaknyan. Geutanyoe Aceh leumo ulu pih GAM ipeugah. Beda gob ngon geutanyoe, bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah geutanyoe gadôh ingat lom. Tapeugah tapeujuang keu bansa, bansa lagée nyoe ka. Nyoe kaum muslimin berbahagia, ka jeuet salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca. Umong na teueng ureuëng na peutuha, meunyoe khie bak dakarikot, óh woe bak sot payah tagisa. Jadi, mi dan ayah sekalian, meunyoe meunan geutanyoe umat Islam nyoe mak, beubeusaboh ilée hati ureuëng Islam banmandum, insya Allah satu saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar, ulama singoh akan lahé nyang benar-benar, nyang mak dan ayah sekalian, nyang peutimang umat. Sabab meunoe lôn peugah kan, nyoe meunoe lôn peugah bék utreuk. Bék na lam beunak pikeran droeneuh Nabi Muhammad gasien. Hana gasien Nabi. Meunyoe na ureuëng peugah Nabi gasien, berarti ureuëng nyan pungo. Sabab meunoe lôn peugah, donya langét atra Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, hana lôn peugét sapeue kheun Allah. Dari peue geupeugét? Ci neupeugah siat. Geupeugét donya, langét, méuh, di dalam, intan, berlian, semuanya dari peue geupeugét? Dari nur Muhammad. Kiban tapeugah Nabi gasien? Yah. Nabi kon gasien, 20 boh unta jak joh méuh lé Habib bin Malik geutulak han geutueng. Meunyoe geutueng, meunyoe Nabi gasien kon geucok teuma 20 boh unta. Geutulak han geutueng, pakon han geutueng? Mata uroe jih geupeudong lé Nabi. 3 jeuem geupeudong mata uroe watée jak intat méuh nyan lé Habib bin Malik keu Nabi Muhammad. 3 jeuem mata uroe geupeudong. Abu Jahal teubiet rôh-rôh lalu weueh. Mata uroe jih, buleuen jih geuplah dua. Geupeurintah treun-treun lam sapai bajée geutamong. Kiban tapeugah Nabi gasien? Jadi Nabi kon gasien mak. Nabi mak dan sekalian watée jak jok méuh han geutueng, kon Nabi gasien, bék salah. Meunyoe gasien ka geucok. Geupeugah lé Nabi geutanyoe, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangke. "Famay yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asai akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beredar saleuem, beumeusemangat bacut ka ureuëng dakwah tuha saleuem lom leumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Tidak ada kata lain yang indah, hanya selalu kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana lé Allah mantong neupeulihara geutanyoe, neubri keuseumpatan hidup, sehingga geutanyoe ringan langkah, lapang dada, senang hati, hingga trok talangkah bak teumpat nyang berbahagia nyoe pada malam nyang mulia nyoe. Kemudian seulaweuet dan saleuem bék tuwoe-tuwoe geutanyoe peusampoe keupada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neuraka keu alam syurga, yaitu alam jahiliyah keupada alam Islamiyah. Juga keupada ahli waréh sahabat droeneuh banmandum. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci di pintu tamong syurga. Saleuem seujahteura juga bék tuwoe nyang peusampoe keupada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin serta nyang muktabar nyang na sidroe sapat treuk, sebagai lampu penerang bagi umat Islam, bagi kita yang bersama, sehingga sesuai dengan sabda Rasulullah, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama nyoe sebagai pewaris daripada nabi. Di sinoe ulôn tuan hana tuwo mengucapkan saleuem takzim. Yang pertama, saleuem takzim ulôn tuan kepada Teungku Chik Masjid, Teungku Imam Meunasah, gurée-gurée pengajian lam gampông nyang hadir pada malam nyang mulia nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat Desa Teupin Gajah, dan penghormatan ulôn tuan juga kepada panitia pelaksana acara dakwah nyang ka geumeususah payah geukorbankan tenaga, harta dan pikiran demi terlaksana dakwah pada malam nyoe. Penghormatan ulôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu ulôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwo cit penghormatan ulôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang tujuan malam nyoe hanya satu nyang neuharab, redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan ulôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Teupin Gajah, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di tangan-tangan generasi muda. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Nyoe mak malam nyoe ramé ureuëng jak deungoe dakwah. Bék eunteuk sikhan habéh ka neuwoe, ka tinggai lôn ngon panitia. Bék neuwoe ilée. Sabab tapeugah haba malam nyoe le peue nyang peureulée tapeugah. Jadi cacok lahé Nabi nyoe sebagai judul dakwah. Jih mulai Rabiul Awal sampai Jumadil Akhir nyan dakwah jih lahé Nabi tapeugah. Itamong buleuen Rajab dakwah jih Isra dan Mi'raj. Itamong buleuen Sya'ban dakwah jih menyambut Ramadan. Itamong buleuen Ramadan dakwah jih Nuzulul Quran. Itamong buleuen Syawal dakwah jih halal bin halal. Nyan na itamong buleuen sampai Muharram tu itamong dakwah jih, yaitu menyambut tahun Hijriah. Nyan mi dakwah nyan judul sagai. Moto pemtoh, Kurnia, Pelangi, Melati, bukan, Pusaka, Anugerah, nyan nan moto sagai. Nyang tujuan moto jih antar penumpang Pantai Labu Banda Aceh, Pantai Labu Medan. Jadi dakwah judul sagai nyan, tapi tugaih dakwah, da'i yad'u dakwah. Jadi mengajak kepada kebaikan, menolak kepada kemungkaran. Nyan judul jih. Nyang keujeuet malam nyoe dakwah taboh nan cubit-cubitan, senggol-senggolan. Nyan tacubit ini bacut, tasenggol ini bacut, hana peue-peue. Miseue ureuëng kadang terasa tersinggung bak tapeugah, hana masalah. Syeuruga ôk teupeh peurasaan gutée, cah peuratrieng teupeh sapan ceurapée, peugét WC teupeh peurasaan asée. Jadinya hana masalah. Jadi kaum muslimin berbahagia, sabab mi peureulée nyoe payah deungoe beugét haba lôn nyoe. Watée lôn berbicara, droeneuh mamandum nyoe wajéb zikir mak. Watée lôn ka berbicara nyoe, droeneuh mamandum wajéb zikir. Makna zikir kon meuratéb teungoh lôn peugah haba. Zikir nyan ingat, nyang lôn peugah lé lôn nyang iteubiet lam babah lôn payah neuingat. Awai nyan keudua pikir, neupike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée tafakur. Tafakur nyan reunung dalam bahasa geutanyoe. Nyan hana meucéh malam nyoe, ada buleuen ukeue jeuet. Nyang penting peurtama neuingat nyang lôn peugah bék tuwoe. Nyang keudua neupike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée neutafakur, neureunung nyang lôn peugah. Nyan pasti meurumpok ilmu. Meunyoe han, han meurumpok. Sabab meunoe lôn peugah mak. Dakwah Maulud meunyoe di Aceh, hana lam donya ju lôn peugah. Meunyoe bak gob dakwah Maulud, tiep buleuen Maulud idakwah meunyoe na acara memperingati lahé Nabi gob, iban treuk pulut tabeuem dua boh meulasah. Timfan tulon treuk meulhée boh. Tée jreungeung meunan meusaboh kaca. Nyan memperingati hari lahé Nabi. Tapi meunyoe di Aceh kon meunan. Di Aceh bék tapeugah di Aceh, nyoe uroe nyoe di Jakarta, di seluruh Pulo Jawa, na komunitas Aceh 36 boh komunitas ureuëng Aceh. Geupeugét acara khauri maulud besar-besaran. Lôn barosa lhée goe undangan u Jakarta jak dakwah maulud. IKS sigoe, Ikatan Kesatuan Samalanga, kemudian KUPI, Kesatuan Masyarakat Pidie, ureuëng Pidie, nyang keulhée tim Taman Iskandar Muda. Jadi nyan nam-nam boh isi leumo, mak. Isantunan aneuk yatim trok 400 droe leubeh. Jadi awaknyan teungiek-ngiek demi kalon khauri peue, khauri ureuëng Aceh nyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyoe di Aceh si hana peue tapeugah lé. Teuma peue peureulée lôn peugah nyan bak droeneuh? Na neuteupeue? Dakwah maulud mulai lahé Nabi sampoe ngon uroe nyoe, lheueh wafeuet Nabi, watée kerajaan, watée jaya Salahuddin Ayyubi, watée nyan geuadakan khauri maulud keumbali. Meubék salah lôn, kana meusiribée thon leubeh. Jadi sithon-thon na dakwah maulud peuet goe, 4 buleuen meuturot-turot. Meunyoe di Aceh nyoe dakwah maulud, Umi, Teungku, Abang, Adék, Bapak, overdosis dakwah jih, hanseb Teungku. Ilôn lôn dakwah maulud mulai tahun 80-an ka, u yup 80 lôn, lôn dakwah. Sampoe ngon uroe nyoe mantong dakwah, nyoe umu ka tuha, ka 74 ka umu. Meunyoe umu Ghalib 63, beurati ka leubeh 11 thon. Dan dakwah uroe jih kon lagée uroe nyoe, uroe nyoe jeuet prak aju barang keupeue hana peue-peue. Uroe jih asai tapeugah haba, lheueh peugah haba idrop panitia. Meuhana idrop panitia, ipeutreun teungku ateueh podium. Masa Soeharto. Lôn masa Soeharto 41 goe idrop. Nyan kalon kon-kon dit. Beudeumi Allah, neutimak lôn lhée goe. I Blang Jruen Tanoh Luas, i Trienggadeng, nyan di ujong Rimba Beureunon. Lhée goe neutimak. Bak peugah haba uroe jih han saban ngon uroe nyoe, uroe jih Soeharto presiden. Tapeugah haba keu agama, meukuliah meutakheun keu Soeharto bacut, keuci-keuci beungéh keu geutanyoe. Nyan ban watée nyan. Jipoh jrok, jrok ilôn ipoh. Ha, idrop ipoh, ta idrop ipoh. Ma hana beungéh, hana beungéh teuh. Iban tapeugah teuma bab ka manusia, manusia silagée nyan jih. Jadi meunyoe kon meunan kon manusia, malaikat teuh maté geutanyong ilée, "Man rabbuka?" Han jeuet laju geupoh. Ya awak nyoe kon meunan, ijlueng dilée teuh ka mumang, baru tanyong, "Ho tunong apa?" Pane teuh lom ka mumang teuh. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet arwah Teungku Ahmad Diwi lôn tanyong ilôn bak gobnyan, "Droeneuh idrop, lôn idrop u luwa kubu. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh han taipoh, ma taidrop lôn lé Teungku Ahmad?" Heh, heh, khém. Bék neukhém, lôn tanyong pakon droeneuh han taipoh taidrop. Heh, heh, khém, ka ma hana geujaweueb. Lôn peugah ilôn droeneuh idrop han taipoh, droeneuh lagak ureuëng. Teungku Ahmad Diwi tari ureuëng, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseuleuh jagong, bahô keumang, ureuëng raya panyang. Kulét kuyue lagée kuyue masak meukilat meunan, putéh. Nyang i Samalanga meunyoe uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè keu geureubang, oh, tanyoe seunang taeu gobnyan. Droeneuh tari ureuëng, maka droe han taipoh. Lôn hi keurungkong ureuëng, benci ruman ni. Nyoe peue ka lôn tanyong. Heh, heh, khém Teungku Ahmad, hana geujaweueb, ndak ka meuninggai. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mak, lôn ka 74 umu mantong dakwah, neukira ada keudroeneuh. Meunyoe kon kulét ka krot, atot ka leumoh, sigoe treuk tibée geunteuk meuplueb lalu lam tanoh. Jadi nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, leupah jai dakwah di Aceh, sibuthon 4 buleuen dakwah maulud, nyang peureulée lôn tanyong bak droeneuh, lôn yue ingat-ingat droeneuh nyoe na. Peue jeuet teuma tanyoe gohlom taturi Nabi sampoe ngon uroe nyoe? Pakon? Nyoe dakwah maulud lahé Nabi ka rata teungku taundang, nyoe meulasah nyoe mantong na meureutôh goe ka ureuëng dakwah maulud. Tapi peue jeuet Nabi gohlom taturi? 85% ureuëng gohlom geuturi Nabi, nyoe pakri? Lagée lagu geukheun bunoe lé teungku bunoe, peue geukheun? Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Keu meunan bahasa jih. Jadi teungoh Nabi Muhammad ka tayue preh lé tanyoe ramé-ramé, geupreh sabab Nabi gata akai. Ha, tayue preh tapito lom, nyoe hinoe neupreh, bék neujak ho laén ngon syafaat keu kamoe. Ka keuh geupreh Nabi uroe akhirat, ka tayue preh nyoe, Geuduek bak ulèe titi. Idang tajak-jak jok keue tapike awak mita seudeukah. Hai bak ulèe titi geupreh, ka tiyue preh. Nyang hana taturi geuh nyan. Jak-jak jok keue tapike nyan awak mita seudeukah. Lagèe ureueng jak u kantô bupati, ho neujak nyan awak? Lôn mita péng bak bupati 200 ribèe, trok u kantô bupati, bupati hana turi, teungiek-ngiek, woe u gampông batat. Nyoe ci peugah pakon hana turi Nabi. Mi, seuteulah wafeuet Nabi nyoe lôn peugah bèk u ilèe sayang geutanyoe-geutanyoe nyoe. Sabab geutanyoe jinoe mak lôn peugah bak droeneuh, ka udép lam hayalan, kon lé udép lam keunyataan. Islam uroe nyoe tanyoe sebagai jeumbatan. Cerita Nabi, cerita sahabat sebagai modal kerja. Islam sebagai jeumbatan untuk mencapai tujuan kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe, ureueng tapeuhayal, ureueng tapeuhayeue watèe geudeungoe haba tanyoe beuhayeue ureueng kiban cara. Jadi ureueng udép lam hayalan jinoe, keunyataan hana lé. Jadi kaum muslimin berbahagia, malam nyoe lôn peuturi bak droeneuh Nabi. Sabab meunoe lôn tuan peugah, meunyoe kheun pepatah Melayu, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Ureueng hana cinta keu Rasulullah, karena hana geuturi Nabi Muhammad. Seuteulah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé sidroe ureueng bak Fadhi Al-Hakim. "Hai Fadhi Al-Hakim, pakon dakwah jameun Nabi sigoe geupeugah haba ilôp lam utak ureueng sampoe maté, pakon? Pakon dakwah jinoe rata meulasah ureueng dakwah, ureueng meutamah brok laju-laju akai, pakon?" Syariat gèt ureueng, ureueng inong meujilbab, ureueng agam dho itam lagèe tapak bui ladôm, tangkulok rayeuk. Tapi até brok dum, pakon? Syariat kuat di Aceh, tapi satu sama lain dengki, pakon? Jadi kaum muslimin berbahagia, dakwah rata sagoe. Iri makin meutamah-tamah di Aceh, dengki leubeh lom. Geubeudôh geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi, sigoe geupeugah ilôp lam utak ureueng lagèe geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi jaga, geutanyoe deungoe teungeut. Cocok lagèe geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng jaga. Dakwah uroe nyoe lagèe geupeugoe ureueng teungeut lé ureueng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Jadi saban lagèe ureueng meukat beusoe seumalok aé guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Jadi tanyoe hana taturi Nabi. Kaum muslimin berbahagia, sabab watèe bak dakwah kon Nabi nyang peureulèe peugah. Cerita, cerita Nabi. Cerita nyoe, cerita jih, woe droeneuh u rumoh, tinggai teucerita, ileumèe hana. Droeneuh woe u rumoh tinggai cerita, uma gata keu cerita beuklam geupeugah lé teungku nyan. Cerita, ilmu tidak ada. Laén tapeugah cerita. Padahai ayat sabe tabaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Geutaukid bak ayat nyan keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh teuladan. Uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe Nabi Muhammad, kon keu gobnyan. Hana taturi Nabi, sabab hana geupeuturi. Geupeugah lé ureueng hana taeu Nabi pane taturi. Nyan meunyoe nyan haba bangai. Lôn lahé bak ma lôn buta. Óh rayeuk neuculok capli lam babah, neutanyong peue neupajoh capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue mak capli bak ma teukon buta hantom taeu capli. Watèe tamamoh iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamoh iteubiet sifeuet masén, sunggoh han takheun capli, takheun sira. Nyan keujeuet Tuhan geupeugöt sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugöt sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek teuma atra nyan, bandum tabaca na tateupeue tujuan hana. Asyhadu alla ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuh, qiyamuhu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ila peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Dalam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah. 20 boh sifeuet di dalam nyan nyang wajéb, mustahil 20, harôh saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh mustahil, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi 41 bak Allah, oh, tajamak bandua hai mak meurumpok 50. Nyang geukheun i'tikeut 50, aqaidul iman, nyan ka atra nyan. Maka geubeudôh ulama geupeugét kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab kiamat donya, bèk ilée Allah meunabi gohlom taturi kiban cara udeb, ci neupeugah that. Jadi pakon soe salah nyoe? Sabab tanyoe hana geupeumeuri, geupeuhafai mantong, tateupeue hana. Contoh lôn peugah. Di Aceh hana ureuëng hanjeuet lam Yatalim. Ureuëng singoh na tanyong gak mita seudeukah lawét nyoe. Nyan trok bak lôn na ureuëng lakée seudeukah ngon lam Yatalim. Sabab di Aceh, nyang paleng jai ureuëng mita seudeukah seuluruh donya mak nyan keuh di Aceh. Seuluruh donya nyang paleng jai ureuëng mita seudeukah nyan di Aceh. Kita tabangga droe tajui Aceh kaya. Ureuëng Aceh bangsa bermartabat. Peugah aju ap ngon ngeubruek aju keudroe teuh. Ureuëng mita seudeukah meusipak asée di Aceh. Hal nyan cara maséng-maséng mita seudeukah, ladôm mé meuseujid, ladôm pesantren, ladôm inong balée, ladôm fakir miskin, ladôm aneuk yatim, nyan cara keureuja sagai. 200 ribée meurumpok siuroe ban 200 ribée laba, hana payah keureuja laén, laén pih hana teupeu keureuja. Nyang keujeuet ubena jai manusia mita seudeukah nyang keu di Aceh. Ladôm cit meudoa beulahé aneuk geubri cacat. Nabi Allah beulahé aneuk cacat saboh hai tahareukat lé hon tajak hana péng, mita seudeukah ngon aneuk nyan mantong. Lôn peugah ilôn daripada tameudoa aneuk teubeulahé cacat, meunyoe beu takeureuja tameukawen ngon inong buta aju. Peuet boh sigoe meukawen sah nikah hana salah ngon agama, ban peuet inong buta sigoe aju tameunikah. Uroe Seulasa tapeuduek seunundun saboh, bak uroe peukan. Taba u Geurugok saboh. Taba u Idi Cut saboh. Takeubah ilok sawai saboh. Jangan sabeungoh jak reuh-reuh aju ureueng inong saboh-saboh sapat. Untuk peue peusaho? Peugah bak ureueng inong, soe-soe nyang le mita seudeukah, keunan lôn woe malam. Nyang cot uroe hana ipajoh bu mi meuseulaweuet keu Nabi ngon le seudeukah. Boh daripada tameudoa aneuk beulahé cacat, gagah tameukawen ngon inong buta aju. Teuma meunyoe peuet boh inong buta tameukawen, ka lagée 302 boh takeubah i rumoh nyan. Sabab di Aceh uroe nyoe paleng miskin manusia nyoe keu di Aceh, hana peue tabangga tapeugah droe teuh ureueng bermartabat, bangsa meutukée. Tanyoe lé peutimang mong uroe seupôt. Jadi kaum muslimin berbahagia uroe jéh atra nyan. Geu ureueng peugah hai gampông nyoe tanoh nèk kèe meumandum nyoe. Bai peudong meuseujid tanoh nèk kèe. Bai peudong meulasah nyoe tanoh nèk kèe meumandum. Nyoe keudè-keudè peugöt tanoh nèk kèe meumandum uroe jéh. Uroe jéh. Jinoe ék lampung geurungkong gob, ék datoh peugah uroe jéh. Jadi bèk peutimang atra uroe jéh, uroe seupôt. Nyoe uroe nyoe kiban cara. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, ureueng mita seudeukah jai that di Aceh. Nyoe ureueng peureunah ijak bak lôn, ia baca lam Yatalim ka tutaha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumengeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Teungku bi péng 5000 keu dayah. Leupah ilôn keu dayah phon 5000, meu-10 pih tajok daleh pih keu dayah. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, peue jeuet Nabi hana geumeulumpoe? Nyoe droeneuh mandum jeuet Nabi hantom geumeulumpoe, geupeurunoe lé ureueng. Tapi kan hantom peureunah neutanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana. Jadi nyoe keu lagèe nyoe ileumèe nyang salah. Jadi hana tatanyong pakon, seudangkan gurèe teumpat tapeugöt usuluddin, tatanyong, bèk baca meukeuleueh mantong. Jadi tateupeue baca aju Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumengeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Oh, tatanyong pakon hana geumeulumpoe, tang singoh hana geuteupeue lé ureueng. Nyan ilmu tidak ada pemahaman. Nyang keujeuet malam nyoe tabi paham ureueng ngon neuturi Nabi, bèk surah seupôt teungiek-ngiek. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumengeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureueng peulumpoe hai mak ureueng teungeut, nyang meulumpoe nyang teungeut, ci neupaham. Di Nabi bèk ilèe teungeut meuseumengeup geuhana, kiban cara keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga, geuci peugah lom. Jadi tabaca na tateupeue hana. Nabi hana geumeulumpoe maka hana teungeut. Karena hana teungeut maka hana geumeulumpoe. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupeu aneuk mata kon teungeut. Meunyoe neupeugah teupeu aneuk mata teungeut, uroe Minggu neujak droe ureuëng buta u Panton peubuet keudè teungeut-teungeut nyang meupo gob-gob. Jadi, mi dan sekalian, nyoe ban cara kerja. Jadi, tanyoe hafai mantong, hana tateumanyong bak ureuëng. Sehingga Nabi ntak kiamat nyan hana taturi Nabi. Trok keunoe ka tapeugah Nabi gasien, Nabi Muhammad gasien, mak gasien Nabi Muhammad. Peue gasien Nabi Muhammad? Yah teuh. Donya atra Nabi Muhammad, langét atra Nabi Muhammad, neuheun-neuheun nyang na atra Nabi Muhammad. Bandum nyoe atra Nabi Muhammad, peue gasien? Yah teuh. Jadi, bék lé tahina Nabi lé geutanyoe, ka jeuet jihina lé gob mantong. Nyoe keu jeuet óh jak bak dakwah nyang mita iéleumé mi, bék jak mita lucu, bak lôn hana lucu. Lôn peugah keu iéleumé sagai malam nyoe. Dan peureulée tabicarakan beuleubeh meudetil masalah ilmu di Aceh, sabab ilmu lhée boh. Fiqah, tauhid, tasawuf. Lhée boh ilmu nyoe hana saban, meunyoe saban geupeugah lhée boh, geupeugah teusaboh mantong. Jadi dawa ureuëng di Aceh bak ilmu nyoe lhée boh nyoe. Jadi, uroe nyoe di Aceh mi ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Nyoe lhée boh beuna. Ilmu fiqah nyoe huköm, syariat geukheun. Ilmu tauhid hakikat geukheun, ilmu Tuhan. Ilmu tasawuf makrifat geukheun, peungenalan. Jadi lhée boh ilmu nyoe beutakuasai lé geutanyoe, meunyoe han dawa sabe mupake. Sabab uroe nyoe ureuëng Islam ngon Islam mupake. Dan nyoe perbuatan Yahudi leubeh seunang, bék neupike hana seunang meunyoe ta Islam tamupake sabe-sabe Islam. Sabab inoe bék tapeugah Yahudi jiôh that urusan nyoe di Indonesia. Seandainya Jakarta han ék ipeulhö ureuëng GAM ngon ureuëng GAM, antak ngon uroe nyoe GAM mantong kuat di Aceh. Ipeupake sabe-sabe GAM ureuëng nyan. Lagée contoh meunoe lôn peugah, nyan Habib Rizieq i Jakarta idrop. Habib Bahar idrop isak lam peunjara. Ubena habaéb beusatu bandum bela Habib Rizieq. Ureuëng han jeuet teunak Habib, ya, takot meukilah lidah sabab sahabat, juriat Rasulullah. Han jeuet kheun sapeue keu Habib, iem seribu bahasa. Iteupeue lé Jakarta, tagiduek Quran desya teuh. Tapeuduek barang di ateueh Quran desya cit. Tapi meunyoe Quran ngon Quran tasuson, han desya, iteupeue lé Jakarta. Maka ureuëng watée han geukheun keu Habib, han geucarot Habib, hana beungéh, hana masalah sapeue ngon awaknyan, sabab iteupeue. Jadi untuk teunak Habib nyan imita Habib laén di Jakarta, Habib Kribo imita. Habib Husein Syihab untuk teunak Habib Bahar ngon Habib Rizieq. Jadi di Aceh meunan cit, ipeulhö GAM ngon GAM supaya anco, nyoe taktik Jakarta. Ureuëng nyoe hana sadar geuh, lagée ureuëng icekak lé bunoe. Geuteupeue ka icekak, geulakée bantu han jeuet. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, Islam ngon Islam dipeuanco sesama Islam. Nyoe jinoe lôn peugah bak droeneuh, keukuatan organisasi Islam di Indonesia dua boh nyang paleng rayeuk. Keukuatan Islam dua boh organisasi nyang rayeuk di Indonesia. Nyang peurtama NU Nahdlatul Ulama, nyang keudua MD Muhammadiyah. Jadi uroe nyoe awak NU nyoe, awak Nahdlatul Ulama nyoe, nyoe ka ipakée lé peumeurintah keu garis depan. Bila na sesuatu perbuatan zalim nyang dipeubuet lé peumeurintah, geubeudôh ureuëng Islam berhadapan ngon peumeurintah, ipeudong awak NU di dalam nyan. Jadi supaya mupake Islam ngon Islam. Meunyoe Kristen han ék ilawan ureuëng Islam Indonesia, bék salah. Sesama-sama Islam diadu. Nyoe berdasarkan ilmu, nyoe deungoe beugét mak, nyang sayang-sayang keu generasi, sayang keu nanggroe. Nyang hana sayang hana peue. Bak ureuëng deungoe haba dakwah nyoe macam ureuëng geujak keunoe, ladôm geujak mita lucu, ladôm geujak eu teungku, nyan kon iéleumé geujak mita. Padahai peureulée tapeugah kon iéleumé, sabab nyoe dua uroe treuk. Nyoe di Aceh mantong gét, mantong na yum mai. Di Aceh mai mantong na yum, yah mantong na yum. Nyoe neupreh dua uroe treuk, yum droeneuh hana lé meulimong bak aneuk neuh. Oh, ka mumang ngon sabu-sabu, ka mabök ngon kip 24 jeuem, péng hana, sabu-sabu ka iteumeung, nyawöng droeneuh leubeh beurharga daripada nyawöng asée. Neupreh dua uroe treuk, hana treb lé. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet droeneuh kalak-kalak aju ngon syariat. Sabab di Aceh geupeudong syariat Islam, geupike ka beutôi that. Hana payah peudong syariat Islam di Aceh, sabab lahé Nabi khusus geuba syariat. Jilbab nyoe kon saboh tanda Islam, bék salah. Kupiah kon saboh tanda Islam. Megawati kon jilbab watée peureulée sibak ulée. Nyan aneuëk jih saboh kon meujilbab watée peureulée, watée hana ka siteungoh teulanjang sigoe, peue jilbab. Kupiah meunan cit, Luhut Panjaitan kon kupiah ipakée. Peureuté menteri-menteri asai dum nyang na kafe-kafe kon kupiah dum ingon. Peue hireuen keu kupiah? Jadi, mi dan sekalian, itu syariat Islam di Aceh. Syariat ka na bak Nabi Muhammad, peue ipeugah lam uroe nyoe. Jadi, kaum muslimin berbahagia, itu memang tangan-tangan nyang sebenarnya hana takira lé, nyoe deungoe lôn peugah malam nyoe. Untông na yum neudua droe treuk nyoe, meuhana yum lé bak aneuëk neupreh keu meunyoe kon. Inoe neukalon beredar sabu-sabu. Soe nyang meukat sabu-sabu di Aceh? Soe nyang toke atai drop? Hana tapeugah, teupeh aneuëk kreh dum. Kaum muslimin berbahagia, nyoe lôn peugah. Nyoe sabu-sabu, meuhai drop lé polisi, polisi siteungoh juta di Indonesia. Sabu-sabu kon meutamah gadôh, meutamah le. Ka jeuet keu rahasia umum dum sabu-sabu lam gampông. I Samalanga lam warong kupi wak péng sabu-sabu. Mang geupeugah lé ureuëng, mai Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu cit sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé kai teupin gajah. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, pakon han gadôh sabu-sabu, kiban neugadôh. Idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara. Óh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Ipeugah lé Cina, meunyoe asèe maté ipajok ék, urusan mantong mangat di Indonesia, keucuali asèe ka gula keu ék, baru susah Cina. Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyoe neupreh gadôh yum neudua, gadôh nyawöng ngon aneuk neuh, neupreh meunyoe kon, adat di Aceh sidroe-droe ka na, mah hana göt le lom. Nyang keujeuet peureulée uroe nyoe mi tabicarakan kon masalah lucu lam dakwah, persiapan kuda-kuda, tapersiapkan geutanyoe kiban. Sabab pakon lôn peugah meunan? Geupeugah lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan payah kirém Fatihah keu sigoe trok. Ila hazratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Jadi geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe Aceh nyoe akan jatuh kembali kepada tangan ulama. Aceh nyoe mi akan rhot lam jaroe ulama kembali. Igisa bak sot. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, ulama nyoe terbagi rhot. Sabab dasar ulama kon ureuëng, meunyoe ureuëng ulama nyoe droeneuh ureuëng. Lôn pih ureuëng, peue jeuet kon ulama teuma. Ulama asal kata alimun, mengetahui ilmu. Bila mana ureuëng nyan na ilmu, gobnyan menjadi pangkat ulama. Ulama nyan dibarengi dengan amal saleh. Jadi meunyoe hana amal saleh gobnyan mengerti ngon ilmu, nyan gohlom itamong lam kategori garéh Nabi, waréh Nabi. Contoh meunoe lôn peugah bak droeneuh, ngat neupahami singoh. Bék salah ndre, bék gara-gara Siti Noda rusak madu seubelanga. Deungoe beugét ngat tatuoh, setidak jih na paham nyoe. Ibeudôh ureuëng inak teuk rumoh droeneuh imé suwa 100 boh. 100 boh suwa ineuk teuk rumoh droeneuh, 100 droe ureuëng. Trok ulama keunan iteubiet babah, iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng rumoh hana tutong. Nyan nyang geukheun ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabi rabbika bil hikmah." Iteubiet lam babah gobnyan hikmah, sehingga hana jadeh iteuk rumoh droeneuh. Tapi kadang-kadang mengaku diri ulama, gara-gara haba gobnyan iteubiet lam babah, imupake antara teupin gajah ngon peundang labu. Nyan gohlom itamong lam waréh Nabi. Jadi, mi dan sekalian, asoe syurga, Aceh nyoe akan jatuh pada tangan ulama kembali. Maka ci neubuka aneuk mata beulebar, neuseumike lagée lôn peugah bunoe, ingat haba lôn, pike dan tafakur. Beuh. Ci neubuka mata neukalon seluruh donya. Seluruh donya inoe nyoe. Hana donya lé nyang suci selain daripada Aceh. Hana donya nyang bersih selain daripada Aceh. Meunyoe ureuëng hana gleh mi, ureuëng igoe pinai Madinah di Aceh peuleubeh ureuëng Madinah. Bak gob na icu atra gob, di Aceh pih leubeh pancuri. Jadi nyang peureulée tapeugah kon ureuëng, nanggroe. Seluruh nanggroe nyang paleng beureuséh mantong neubila Allah sampoe uroe nyoe nanggroe Aceh Darussalam. Di nanggroe nyoe hana teumpat meuzina. Aceh hana teumpat jieb minuman, hana teumpat diskotik, hana teumpat rekreasi, hana teumpat nyang berbuat jahat di Aceh hana, seluruh Aceh hana. Nanggroe laén, nanggroe laén seluruh na teumpat-teumpat meuzina, teumpat-teumpat jieb minuman keras, teumpat berbuat maksiat na, illa keucuali Aceh. Nyang keujeuet meunurot geupeugah lé ulama, saboh saát ubena donya singoh keunoe u Aceh bandum rujuk, tundok u Aceh. Memang kiblat teutap u Ka'bah, tapi ubena donya keunoe bandum sujud u Aceh singoh. Sabab Aceh mantong jroh Allah bri. Uroe jéh watée ubeuet lôn geupeugah lé dunék lôn hana asée di Arab geupeugah. Di Arab suci hana asée. Uroe jéh hana asée di Arab. Uroe nyoe mi awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan pakri. Uroe jéh di Arab hana asée. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan pakri. 2030 Arab Saudi nyan ipeugét sibagai Eropah baru. Nyoe jinoe untuk meuzina di Aceh, di Arab ka na teumpat. Cok inong ba u Arab, éh ba hotel ka diseudia. Buet aneuëk Raja Salman Muhammad bin Salman. Jadi nyang beureuséh Aceh mantong. Nyang keujeuet peureulée tabicarakan bacut mi masalah generasi buet geutanyoe. Sabab inoe meunoe. Nyoe inoe teungoh takalon panas-panas Palestina. Ka nyoe mak? Nyoe neupreh meunyoe salah-salah Indonesia lagée Palestina cit. Indonesia lagée Palestina cit singoh. Meunyoe salah-salah keureuja. Dua boh negara uroe nyoe sedang bekerja untuk Indonesia. Dua boh negara. Negara-negara raksasa, negara kuat sedang bekerja untuk Indonesia uroe nyoe. Untuk menghancurkan moral-moral generasi muda Islam. Kaum muslimin berbahagia, droeneuh mungkin hana sadar, hana neusadari ata nyoe. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bacut. Hai mi lôn peugah bak droeneuh, negara yang pertama, sabab yang ditakuti seluruh donya jinoe, yang ditakuti lé awaknyan nyang seluruh donya, nyoe keu Indonesia sagai saboh. Laén hana. Di mana orang Islam nyang laén jipoh jisiksa sesuka hati jih. Nyoe Palestina uroe nyoe jipoh ureuëng 24 jeuem, ureuëng inong, aneuëk miet asai meurumpok diba bunte saja lé Yahudi. Tapi ho ka ureuëng Islam nyang tameungaku Ikhwanul Muslimin, ho ka awak Arab. Nyang keujeuet maka lôn peugah awaknyan ka abéh jeuet keu asée tu. Na peurjanjian awaknyan mi, peurjanjian thon 1476 Masehi, dibeujanji si Saud. Saud nyan Saudi Arabia. Dibeujanji si Saud dua ngon aneuëk Muhammad bin Abdul Wahab, aneuëk Imam Hambali. Ibeudôh awaknyan dua ilakée bantu bak Inggréh watée nyan. Hai Inggréh, ka bantu kamoe lé kah, bila na bantuan kah singoh ék kamoe teudong, ék kamoe peudong Saudi Arabia, Saud Arabia, Saudi nyan Saud, marga Saud. Teudong kerajaan Saud Arabia, ateueh bantuan Inggréh dan Amerika, ka bantu lé kah kamoe nyoe, nyan nanggroe Palestina nyan lôn pulang keu ibu kota Yahudi. Thon 1476 Masehi dimeujanji lé Saud ngon aneuëk Imam Hambali bak Inggréh ngon bak Amerika, meunyoe ka tem bantu kamoe lé kah teudong kerajaan Saudi Arabia, nyan Palestina nyan lôn pulang keu Yahudi bila ka teudong nanggroe Saudi Arabia singoh. Maka uroe nyoe mi Inggréh, Amerika, Yahudi, Arab, awaknyan saboh nék. Maka beurbalek ujan u langét, Arab teutap han ibantu Palestina, ka ipulang memang keu Yahudi. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka uroe nyoe takalon bak TV, bak YouTube, memang kesedihan yang akan terjadi. Indonesia lagée nyoe cit. Jadi kaum mak dan sekalian asoe syeuruga, kiban cara keureuja. Watée hai mak lôn peugah bak droeneuh, Nyoe dua boh negara uroe nyoe sedang bekerja untuk menghancurkan moral generasi Islam. Nyoe teungoh tapeutakluk kepada Rasulullah. Meuhan han meuteumong teumi payah takolaborasi atra nyan. Ngat meurumpok, ngat tatu'oh kiban rasa Nabi, bèk tapeugah Nabi turot teupeu gasien, tapeugah nyoe, tapeugah jih keu Nabi. Ilôn pernah fitnah lé ureueng. Ya peugah keu lôn, lôn peugah ilôn, soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci, taiktikeuet Nabi kuto, murtad lôn peugah ilôn. Ya lapor watèe lôn peugah haba i Sigli, ya lapor lôn bak Abu Sa'ad Langkawe, ya peugah Teungku Kasim geupeugah haba, soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, murtad, ipeugah. Watèe lôn peugah haba i Tumpeuen, geuhôi lôn lé Abu Langkawe. Na neupeugah atra nyan Teungku? Na lôn peugah. Tapi kon lagèe jih peugah, kiban cit. Meunyoe taiktikeuet lé geutanyoe Nabi geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, taiktikeuet kuto, murtad lôn peugah ilôn nyan. Beutôi, nyan keuh lam beunak ureueng Aceh tu. Lam beunak ureueng Aceh geuplah dada Nabi, geupeugleh até kareuna Nabi kuto. Murtad nyan. Hana kuto Nabi. Qad fahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sif yada bi muhtatani. Watèe neuduek lam kawaleue manyang bahu di Maulana, óh wiladah tan meuligan ka meukhatan yum asana. Lahé bak ma geuh hana darah, lahé Nabi ka meukhatan. Kiban tapeugah Nabi kuto. Seulama udeb Nabi, sigoe geutamong lam WC. Seucara hakikat Rasulullah, sigoe geutamong lam WC seulama udeb geuh. Kon geujak tu'ék pih. Geutamong lam WC seulama udeb Nabi pada hakikat Rasulullah, sigoe geubeuet akiwi. Bismillah, a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Uswatun hasanah keu geutanyoe. Kiban dia peugah Nabi kuto. Nyan watèe mulod uroe nyoe bak droe na mulod, neuundang teungku pesantren, neuyue meudoa, neuyue berjanji mulod. Bak putra geukheun, "Ya murhaban, ya nur aini." Ya murhaban, selamat datang, nur cahaya. Nyang lahé 12 Rabiul Awal, cahaya nur nyang lahé. Jadi, kaum muslimin berbahagia, tiep hana taturi Nabi. Makanya keuhinoe peureulèe peugah bacut, ka lôn peutamong ju keuneuk keudeh ilèe. Ngat tatu'oh kiban kualitas geutanyoe. Nyan syariat nyoe ka ipeumabök ngon syariat. Syariat Nabi Muhammad. Syariat jih kon syariat Nabi. Hai lôn, lôn tanyong bak peuliti syariat, peue arti syariat lôn nyan? Syariat ibrahim. Kon nyang arti nyang geukheun syariat peue ilèe? Nyan keuh syariat. Kon nyang geukheun syariat peue? Nyan keuh syariat. Syariat nyan keuh syariat jih. Peuliti syariat hana jiteupeue syariat. Teuma ka cukôp gurau. Oh nyan pakèk peuliti syariat awak SMA, bèk ilèe yurah nyak gob nyak droe hana jiteupeue rah. Meunyoe beutôi taneuk peudong syariat Islam, pakon hana pakèk aneuk pesantren? Glah tujoh ibeuet bak Mahli, Mahli tamat Mahli ibeuet 70 persen jikuasa, jihuköm-huköm syariat. Nyoe tamat SMA, bèk ilèe ureueng nyak gob nyak droe hana jiteupeue rah. Nyang keujeuet syariat Islam di Aceh nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Meunyoe beutôi syariat Islam, peuliti bèk pakèk KUHP barô beutôi. Nyang peuliti beutôi leubeh bèk na KUHP lé kantô jih. Nyan jih KUHP pakèk, dia peugah syariat Islam. Ci lôn peugah mak, bèk ngon tu'oh. Nyang keujeuet bèk ipeupakè ureueng ngon ileumèe peureulèe peugah na. Bèk nyan bang ata takheun keu gob kafé, takheun keu gob murtad, takheun keu gob sesat macam neupeugah keudroe teuh. Padahai ilmu teuh hansép hana, peumahaman hana. Ureueng hana peumahaman, paham sagai salah. Syariat lahé bak Nabi. Lahé bak Nabi nyang keu syariat. Peue atra geupeubuet lé Nabi nyang neueu ngon jasmani gobnyan, haba gobnyan, buet gobnyan, tangkulok gobnyan, seureuban gobnyan, bajèe gobnyan, tingkah laku gobnyan, nyan keuh nyan syariat geukheun. Lahé bak Nabi. Tujuan jih peue atra? Lagèe geupeugah lé ma teuh bèk kaduek yue meurapuek geupeugah. Bèk kaduek yue meurapuek, keu nyan syariat lahé lam babah ma teuh. Nyang tujuan nyoe meurapuek ci neupeugah that. Kon mak geutanyoe hana geusok lubeuet cut jameun. Rok-rok umpang teupông geupakèk. Rumoh meuriyun. Tanyoe taduek yue riyun gobnyan idéh, meunyoe tajangak nyan deuh tutô geurupoh gobnyan. Nyang keujeuet geularang bèk kaduek yue meurapuek geupeugah. Syariat hakikat kan kon meurapuek. Bèk kaéh hileuen keuleue-keuleue maté ma keuh. Nyan syariat, hakikat kan kon nyan. Jadi syariat lagèe nyoe, hakikat tujuan. Meunyoe hana tateupeue tujuan, nyan keuh nyang geukheun sesat, bèk hana meuri, droen jak ék moto. Ék moto. Nyan syariat deuh bak ureueng ka neuék moto. Deuh bak ureueng ka ék moto, oh, mawa ka geuék moto. Syariat lahé ngon tuboh. Hakikat tujuan. Tujuan nyang neuteupeue tho droeneuh ngon Tuhan, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto baru tanyong, "Ho neujak mawa?" "Hana kutoh lom nyak." Trok lé nibong tanyong, "Mawa ho neujak?" "Hana kutoh lom nyak hai." Trok Kuta Binjai peudong moto-moto tanyong keulayi, "Ho neujak mawa?" "Hana kutoh lom nyak." Ipeutreun dikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat hana hakikat. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi neupeugah, "Wa syari'atu bila hakikatin atilah," syariat tanpa hakikat hampa, "wal hakikatu bila syariatin batilah," hakikat tanpa syariat batal. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, syariat nyoe ka na bak Nabi. Meunyoe ineuk peudong syariat Islam di Aceh, KUHP polisi bèk lé pakai. Lôn meuzina ngon aneuk droeneuh, gét. Gét. Lôn meuzina ngon aneuk droeneuh malam nyoe, na lapor bak polisi, hei lôn. Na meuzina ngon Nabi ngajah, na. Neurupa peue ibi-ibi, hana neurupa, hana. Na neujok péng, na 10 ribèe. Hei, aneuk droeneuh keunoe kajai. Ka geurupah, teuma buka bir nyan. Lôn bi, Pak, hana geurupah kah? Hana, na geujok péng? Na 10 ribèe gak lôn bosok, jak bloe sampo ngon sabon teungoh beungoh. Ha, boh jak woe ju keudeh. Aneuk dara droeneuh jak woe, lôn beumaté polisi han jeuet idrop. Beumaté polisi han jeuet idrop. Karena dalam KUHP kantor polisi, meuzina seunang sama seunang, 284 KUHP nyoe han jeuet idrop polisi. Barô jidrop ureuëng meuzina lé polisi hai mak 285, itamong perkosaan, beukah rok dalam, gadôh leuweuh cut, putôh kutang BH. Nyan barô itamong huköm 12 thon peunjara. Nyan atra polisi, coba talop atra syariat. Aneuk lajang meuzina rajam 100 hawi. Lôn meuzina tanom teungoh tuboh rong ngon batèe sampai maté. Nyan huköm syariat. Cuman syariat Islam berjalan, KUHP mantong lagoe di Aceh. Kiban muphom mak, saboh peurahô dua droe pawang, saboh mideuen prang dua panglima, saboh inong dua boh lakoe, rak ateueh leumo muwot hana, rak ateueh leumo hana teukoh muwot lam ruhueng. Jadi kiamat donya hana berjalan, tapeugah syariat, syariat. Nyan ipoh ureuëng meuzina lam syariat, meunoe lôn kalai lôn ada teupeuntas. Nyan kan taejek Islam tu, Pak. Coba buka sejarah Saidina Umar. Saidina Umar Abu Syamah geumeuzina ngon gob. Geurajam lé Saidina Umar 60 goe awé maté. 100 goe awé geurajam, bak 60 goe maté. Geutamah ateueh manyét 40 goe treuk. Nyan barô huköm syariat. Nyoe tapeugah syariat ureuëng seupôt di Aceh, ceumeucue koh jaroe. Meuzina rajam, korupsi hana lam Quran, hana peue-peue dak korupsi bah hana lam Quran. Nyan keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, maka bèk mupake ngon ilmu syariat kerja, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Dalam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, ka lôn kembali keudeh ilée bacut. Meunyoe meunan mak dan sekalian, dua boh negara jinoe sedang bekerja raksasa untuk menghancurkan moral generasi Islam. Nyoe keudroe na lôn peugah, tanyoe ka na aneuk maséng-maséng. Bèk takira keu gob, bèk takira keu haba gob ilée, keudroe tanyoe aneuk teuh. Generasi untông na keuseumpatan biôk, tatanom keubeunaran bak utak jih supaya ngat seunang geutanyoe udeb, bèk jikoh takue tateungoh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, yang pertama sekali dipeureuloh moral generasi. Negara teuh mi dua boh raksasa yang besar, yang satu untuk menghancurkan moral generasi, negara Yahudi, Amerika. Nyan jih bagian moralitas, moral, peuhanco moral. Nabi geupeulahé lé Allah geuutus memperbaiki akhlak, budi pekerti manusia. Jadi uroe nyoe Yahudi mi dipeureuloh moral generasi, dipeureuloh moral. Kaum muslimin yang berbahagia, nyoe HAM nyang ipeugah-peugah HAM keunan deungoe lé droeneuh, pelanggaran HAM. Di Aceh lhèe boh pelanggaran HAM nyang brat. Nyang teumasok koh takue PKI Jawa nyan teumasok teuntra pelanggaran HAM cit. Nyang PKI poh jenderal nyan hana peue-peue. Nyang sika lagèe nyan jih. Teungoh watèe PKI nyan. Nyan dua ratus bangkit lom PKI, komunis meugerak lom. Kalon teupeunyokan. Jadi nyoe watèe komunis, watèe PKI berjalan, droeneuh pane na yum nyan, ka ikoh takue ju itiek lagèe ipoh lé Yahudi nyan, ipoh ureueng Palestina lé Yahudi. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet deungoe beugöt, aneuk-aneuk inong peureulèe deungoe cit. Bèk keu ureueng chik mantong, na peungalaman nyang ka dewasa, nyang gohlom pulang keumai. Sabab aneuk inong jih pih meunoe lôn peugah ureueng inong cit, gen lagèe botol nyang jié, tem keudeh-keudeh, tem keunoe-keunoe. Nyang meunan. Kalon buet ureueng inong, uroe jih kon, watèe konflik Aceh neukalon treuk. 32 thon konflik Aceh, iteubiet aneuk bajeueng di Aceh 416 droe. Ha, teunang teuh puhan. Lhèe boh kabupaten watèe nyan. Kabupaten Aceh Utara mantong batas Pantai Labu Samalanga. Nyan Aceh Utara, gohlom bagi ngon Bireuen. Timu meunan cit, gohlom bagi ngon Idi Rayeuk, Sigli ngon Pidie Jaya gohlom. Jadi mantong saboh-saboh kabupaten sapo, lahé aneuk bajeueng 32 thon konflik Aceh, 416 droe. Nyoe peue soe salah? Aneuk dara tapi salah, bai tamong BKO keunoe lam gampông, nyan jih lagèe keuchik bai boh teuh seupôt, rong, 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 rong. Rot, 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 poh awaknyan tajak. Mangkon tajak peusak droe teuh ureueng nyan. Peue tapeusalah gobnyan. Na lhèe goe tajak pulang balek, pakat keunalan, keunalan lah di Haryono, Pap Lomo, Susanto, ibu. Tanyoe nan geuboh lima ti insya bèk meurikot otak iin bang teuh. Nyang keujeuet hana peue tapi ima ipi bangai ngon yah, diah teuwoi keudè, eu aneuk itu ateueh abèe, deuheuet mai, ka peuduek sinyang ateueh abèe, meuluweuh han ka beusôk, meumaun teumanoe peuseuluweuh, han jipeuduek ateueh abèe, hana ka teupeue roh nyan nyan, itamong nyan nyan, itamong abèe-abèe lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuheuet inong-inong, wai peuduek na manyak ateueh abèe roh abèe lam nyan. Meunyoe ubeuet han jitamong abèe meudua aneuk lam nyan, oh ka gadih icok lé awaknyan, teungoh-teungoh malam ipo, ipasoe barang kapu dalam nyan, hana puléh tabaka rayeuk. Mangkon brat bangai ureueng. Dan deh teuh ubeuet bai lôn abèe-abèe tatungkeng ngon abèe ka hanjeuet ngon peue laén. Ureueng tajaga bèk jak peulop barang kapu mantip syarat. Jadi aneuk ureueng inong jih hana tatong peugah mi. Ureueng inong nyan ho nyang meururon keunan. Watèe jaya jih awak agam, na geutiek awak agam. Nyan jaya ureueng laén, geutiek ureueng laén. Nyan ban ureueng inong. Maka di gobnyan ho nyang lagèe burung jai. Tanyoe tajaga droe bacut. Kaum muslimin berbahagia, pakon lôn peugah meunan. Tingkah bak ureueng inong le. Contoh lôn peugah mi, ilôn ngon mata ulèe lôn, icok lé awaknyan iba pajoh mi, pajoh mi goreng. Ipakèk udeueng, udeueng irupah panyang galak, keudroe aju soe keuneuk tham lom. Tanyoe keu aneuk droe teuh gohlom na, keubu nyan beuna watèe nyan. Cok udeueng peugöt mi bi keu aneuk geutanyoe. Nyan di aneuk dara tanyoe watèe ibi mi lé awaknyan. Ngon karpu itarek bèk ôn nan peungeut ni ôn, meuntah hai pajoh sapu lah. Padahai rumoh pisang wak putéh ngon pliek ilap saboh-saboh mu habéh watèe uroe. Nya, ya pakat jih es campur ngon seulang ijép saboh teugok es campur. Ha, eh, jép sapu. I rumoh nyan ie cok uroe ngon tima jih ha gai leumo jép. Nyoe tingkah ureueng inong bèk hana nyoe. Nyoe nyang keujeuet lôn peuingat aneuk-aneuk dara, bèk that meuria lé, sabab nyoe adoe gara-gara lahé Nabi Muhammad meuyum ureueng inong. Islam meuyum ureueng inong, hana Islam ureueng inong hana yum. Kalon Jakarta inoe, ka ipeubloe awak inong dum ipanjang ureueng inong, ipeubloe. Jadi kaum muslimin berbahagia ka mak. Meunyoe meunan negara yang menghancurkan Islam moral generasi, uroe nyoe Amerika. Nyang jih peureulèe moral generasi, ipeugöt pertama HAM, hak azazi manusia. Inoe misi beudôh ureueng ipoh gob, ipeugah nyan HAM, pelanggaran HAM ipeugah. Nyoe jinoe Yahudi jipoh ureueng Palestina lam pukai ma jahana HAM nyan cit neupeugah. Nyoe atra Amerika nyoe. Produk-produk Amerika ikirém u Indonesia diperkuat lé pemerintah Aceh nyang na di Indonesia. Program-program jih nyoe ikirém dari Amerika keunoe Indonesia, iperkuat lé pemerintah bui trok keunoe. Jadi kaum muslimin berbahagia, uroe nyoe HAM berlaku keu geutanyoe, keu bui nyan hana berlaku. Ka? Kemudian mak dan sekalian asoe syurga, ipeugöt undang-undang perlindungan anak. Nyoe atra Yahudi nyan cit. Uroe jih lôn jak beuet geupoh lé ma lôn, astagfirullah, geupoh lé teungku dua krek awé anco meuledak bubena sampai lôn pajoh ôn Quran brok. Hai lôn theun geupoh. Karena beuna até. Tapajoh ôn Quran brok trang até peugah lé ureueng. Lôn pajoh ôn Quran brok. Nyan meunyoe tawoe u rumoh tapeugah bak ma teuka geupoh lé teungku, geupoh lé ma teuh lom. Uroe jih. Uroe nyoe jipeugöt undang-undang lé Yahudi Aceh diperkuat lé pemerintah bui nyang na di Indonesia. Aneuk di bawah umur, aneuk perlindungan anak, tajok aneuk bak beuet. Geuwéng punyueng lé teungku. Beungoh iwoe lé, iwoe pajoh bu, ipunyueng ka mirah lé yah, idang bak ma, pakon mirah punyueng teuh agam. Geuwéng lé teungku. Ibeudôh yah, pudôh honda jak bak rumoh teungku, ma teungku meukhieng iteunak. Ka lamiet ma na lôn na poh-poh. Tajok aneuk bak sikula, batat rot rumoh sikula, icutek kulét pruet lé guru, beungéh yah. Tapoh aneuk keudroe teuh. Na ukoran tapoh, kon tapoh patah, kon tapoh maté. Tapoh keudroe teuh aneuk ka bulan leumam bacut. Nyan beungéh peulisi drop. han jipoh-poh aneuk, meulanggar peulindungan anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam na lam TV, nyan han jeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk ka bèk jeuet keu bui inoe dum, han jeuet tacegah lé, kon lagèe barokon. Saboh. Nyang keudua jipeugét mi anak di bawah umur, undang-undang aneuk di bawah umur. Nyoe nyang leubeh fatal lom. Ho ka Menteri Agama, ho ka Majelis Ulama, ho ka tokoh-tokoh agama, 85% umat Islam di Indonesia. Ipeugét undang-undang perlindungan anak, anak di bawah umur. Dalam huköm Islam, Aisyah geumeunikah ngon Nabi Muhammad umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. Kemudian kaum muslimin berbahagia, Nabi mak 13 thon ureuëng di Jabal Kubis hana geuyue seumayang, hana geuyue puasa, hana haji bak ureuëng nyan 13 thon. Geutanom lam beunak manusia tauhid. Setelah 13 tahun Nabi Isra dan Mi'raj, geuék u langét, geuteurimong seumbahyang, geutreun Nabi u Madinah, peurintah syariat. Meunyoe meunan 13 thon Nabi hana geuyue seumayang manusia. Geutanom tauhid, geutanyoe teuh keu geutanyoe uroe nyoe, Nabi uswatun hasanah teuh keu geutanyoe. Lahé bak ma teumalam nyoe geuazan bak punyueng lé yah teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geuazan. Nyan 13 thon dari lahé hana wajéb seumbahyang ateueh geutanyoe lom. Karena gohlom akil baligh, gohlom taklok huköm. Itamong keu 14, barô taklok huköm. Meunyoe meunan nyang peureulée lôn peugah, huköm Islam, anak di bawah umur 13 tahun ke bawah, nyan di bawah umur. Inoe ipeugét undang-undang lé Yahudi, barang produksi Yahudi dikirém keu Indonesia, ipeugét lé DPR nyang na di Indonesia, nyang mengaku 85% ureuëng Islam, ipeugét undang-undang anak di bawah umur 18 thon. 18 thon. Nyoe 18 thon mak aneuk agam. Aneuk agam 18 thon, neuci buka kacamata ci neukalon jinoe tawuran antara sekolah ngon sekolah di Jakarta. Tawuran, imé ceulurit, peudeueng óh noe panyang, ceulurit dua boh sapo, ureuëng meurumpok bak jalan jirahét, jitak, lam warong itamong iseurobot warong-warong, peue nyang galak ipeubuet, sehingga rampok Honda, rampok HP, peugét tawuran, minuman keras, sabu-sabu, nyan bandum anak di bawah umur. Watée idrop lé polisi, 20 droe ureuëng idrop, sidroe sagai nyang na 19 thon. Nyang laén 2 buleuen kureueng 18 thon. Nyan han jeuet jihuköm, ipeutamong dalam rehabilitasi kembali pada orang tua. Nyang peureulée lôn peugah, setelah dilindungi bandum deungon dibalot ngon bajée beusoe deungon peuraturan, aneuk geutanyoe dipeurusak moral, kaum muslimin berbahagia. Nyan peurbuatan jih. Nyang keujeuet nyoe pat lôn peuleumah nyata bacut. Sabab nyoe bekerja awaknyan di atas untuk menghancurkan moral. Nyan Cina di bawah untuk merusakkan ekonomi. Nyoe HP nyoe, mak. Nyoe HP nyoe. Nyoe HP nyoe dumpeue na i dalam. Dumpeue na. Nyoe peureulée lôn bi pandangan ilée bak mi supaya ngat tateu'oh persiapan diri geutanyoe. Nyoe dumpeue na lam HP nyoe. Di ayah jih geusok luweue, geusok bajée, geupeungang ija krông, geupakèk luweue meulhèe lapéh, bèk deuh atra nyan bak aneuk teuh. Rumoh na aneuk dara teuh HP nyoe ipakèk. Teuma meunyoe HP nyoe ipakèk lé aneuk dara teuh, walaupun tasok luweue tanyoe agam meulhèe lapéh, peue hana atra ayah jih lam HP nyoe, ci teupeugah that. Kon atra ayah jih atra gob, atra gob saban ngon atra ayah jih cit. Peue atra gob meucabeueng lagèe geubusu, atra ayah jih gatiang bendera bulat madé. Kemudian mi lôn peugah bak droeneuh, lam kama tapeumaté lampu taéh ngon ma jih. Ijih blah déh, tanyoe blah noe, ijih meuklèh kama éh, nyoe HP nyoe bak jaroe aneuk dara teuh. Peue nyang tapeugét ngon ma jih, teupeue na lam HP nyoe, kon atra ma jih, atra ureueng laén. Maka nyoe moral jipeuanco banmandum keu seluruh peulosok. Nyang keujeuet uroe nyoe di Indonesia, di Indonesia nyoe peureulée lôn peugah, kekerasan seks, kekerasan seks terjadi di Indonesia uroe nyoe nomor 2 setelah pesantren, astagfirullah, nomor 2 setelah fakultas terjadi di pesantren. Jadi kekerasan seks uroe nyoe nomor 2 setelah fakultas terjadi di pesantren. Teuma meunyoe lam pesantren ka terjadi moralitas ka abéh reuloh, ho tamé aneuk tanyoe cit neupeugah. Nyoe hati-hati saudara. Nyan keuh jeuet mak dan sekalian asoe syurga, nyoe bandum perbuatan Yahudi untuk menghancurkan moral generasi Islam. Makanya untuk membenarkan Quran, nyan keuh jeuet Quran nyoe geupeutreun lé Allah untuk sebagai pedoman hidup geutanyoe. Nyoe ka leubeh awai Allah peugah, kon uroe nyoe geupeugah lé Allah mi. Ka leubeh awai Allah peugah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum." Awai ka geupeugah lé Allah, Yahudi gohlom seunang sigohlom tanyoe teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Maka uroe nyoe perbuatan nyang ipeubuet mulai dari Palestina, dari Arab Saudi sampai keunoe, nyoe bandum perbuatan Yahudi untuk membenarkan Al-Quran. Meunyoe meunan mi dan sekalian, watée ka terjadi geutanyoe ka abéh rusak moral generasi, hana pat mumat lé tanyoe sabe keuneuk tampaki, pembunuhan rasa sagoe terjadi, peue tanyoe harus tapeugét uroe nyoe? Tapoh Yahudi? Meunyoe tapoh Yahudi salah, sengaja Allah geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama. Man pakiban cit. Meunyoe ummi na rasa tanggong jaweueb deungon Allah dan deungon droeneuh pribadi, watée ka neuteupeue lagée nyoe Yahudi sedang menghancurkan moral generasi, geutanyoe mi na ayat laén geupeutreun lé Tuhan. Lagée contoh neubeudôh neuwoe u rumoh ujeuen ka jitôh. Ya Allah, neubi bupirang ujeuen, bék neumeudoa bupirang, sabab ureuëng laén peureulée keu ujeuen. Geubri ujeuen lé Allah Taala. Jadi untuk siram tumbuh-tumbuhan, geutanyoe bék tameulakée bupirang, sabab ureuëng laén peureulée. Meunyoe droeneuh neuwoe ka itôh ujeuen, woe aju lam ujeuen. Tapi bék bulut kiban cara, pakai mantel. Pakai mantel ujeuen bah itôh. Nyoe uroe nyoe Tuhan geunyatakan lam Quran Yahudi ka ipeureuloh agama. Meunyoe hana ipeureuloh Yahudi bateue Quran, sengaja Allah geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama. Sabab meunyoe geupoh keudroe geuhasé Tuhan, peue hasé teuma? Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan. Meunyoe meunan Yahudi nyoe memang untuk menghancurkan Islam, ngat sesuai dengan ayat peue nyang geupeugah lé Allah. Mai tanyoe watée keujadian pakiban mak, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, selamatkan diri kah, aneuk kah, keluarga kah daripada perbuatan Yahudi. Nyoe nyang geutuntut. Man gohlom siap geutanyoe bék salah. Geutanyoe lé-lé tapeugah gob hana beutôi, droe teuh pih tan beutôi. Maka mi lôn peusan bak droeneuh nyoe saboh contoh pandangan. Saboh treuk, nagara saboh treuk. Sabab jinoe neupreh trok atra nyoe u Indonesia, meunyoe han neupatéh, neukoh punyueng lôn singoh. Meunyoe kon, lôn hana treb lé pih karab maté. Jinoe seluruh umat Islam di donya nyang sedikit bandum ipoh. Contoh di Myanmar. Nyan Myanmar, awak Rohingya nyan tumpah darah i nanggroe Myanmar. Tapi itanyong lé awak Myanmar, awak agama Buddha, "Kalian mau mati di darat atau mati di laut?" Awak Rohingya, "Mati di laut." Ini sampan berangkat. Maka Rohingya maté lam laôt diombang-ambing. Meunyoe nyang maté darat lam rumoh iteuk lagée iteuk tikoh lam beurandang padé, nyan buet awak Buddha. Karena Islam sedikit, Buddha leubeh le, jipoh ureuëng Islam. Kemudian mi lôn peugah bak droen di Uyghur Cina. Nyan di Cina 15 juta ureuëng Islam. 1800 boh meuseujid dibumi hanguskan lé Cina. 1,8 juta pemuda-pemudi Islam Cina dicuci otak lé Cina, lé komunis. Ureuëng Islam jipoh, ya subhanallah, tidak bisa berkotek. Di Cina 15 juta. Yang lain tinggal sediam seribu bahasa. Di India 1,8 miliar ureuëng India, 270 juta ureuëng Islam, sadub deungon ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuk dara bertahan deungon jilbab, jikoh takue, dipluek kulét ulée, ditot masjid, dipoh ureuëng Islam lé Buddha, laén tinggal diam seribu bahasa. Kaum muslimin, nyang peureulée lôn peugah mak teupeu, di mana umat Islam nyang sedikit, nyan di sinan nyang jipoh ureuëng Islam habis-habisan. Nyoe Indonesia 85% Islam. Tapi udeb terjepit kon awak laén, awak Islam. Kaum muslimin, padahai Kristen hanya sedikit, tapi Islam lebih banyak. Tapi merdeka udeb leubeh merdeka awaknyan. Tanyoe diadu domba satu sama lain, sesama Islam ipupake. Meunyoe meunan mi, nyang pertama moralitas imat lé Amerika untuk dipeuhanco moralitas Islam, nyang keudua ekonomi lam jaroe Cina. Nyoe Indonesia sembilan naga. Muphom sembilan naga? 9 naga, 9 boh Cina terkaya di Indonesia, di belakang Indonesia untuk menghancurkan ekonomi. Nyang keujeuet uroe nyoe neukalon keudroe, seluruh Indonesia ekonomi utang luar biasa. Nyoe dua uroe teuk hana peue neupike, manusia ka lagée buet mabök sumiek ngon ié ceuko, kemudian tinggai mi patok-patok sagai lé awaknyan. Nyang keujeuet bangkét lom PKI dua uroe teuk. Nyoe kaum muslimin berbahagia, sabab pakon manusia jinoe serakah dengan harta. Nyoe neukalon keseluruhan, meunyoe meunan kiban muphom. Di ateueh batée, di yup batée, i teungoh-teungoh asam, geutanyoe i teungoh-teungoh mi. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syurga. Maka jinoe ekonomi neurasa keudroe neuh. Nyoe ngon tapeugah keudroe neuh. Uroe jéh nyoe lagée nyoe ekonomi ureuëng Aceh. Di Aceh nyan Pantai Labu uroe Minggu han lé tapak tajak, péng jeuet tarôn ngon aki péng. Uroe nyoe ureuëng Aceh termiskin nomor 1. Nyoe kon Aceh, Indonesia nyoe. Tapeugah keu Aceh beu. Indonesia, Aceh nomor 1 termiskin di Sumatera uroe nyoe. Ci perasakan ekonomi. Nyoe dua uroe teuk ci maté teuk nyoe. Hana peue na ekonomi lam jaroe jih. Sawét di Indonesia terbesar di dunia, tapi sawét meuhai, minyeuk, breueh meuhai, segala. Jih atau ekonomi. Sembilan naga terbesar. Kaum muslimin berbahagia, ipeugét partai politik lom lé Cina uroe nyoe. Nyang Hary Tanoe Perindo. Nyan jih akan jadi presiden singoh. Di Kalimantan Barat, polisi Cina, tentara Cina, bupati Cina, wali kota Cina. Aneuk buah Sambo baroesa Sineuk Bintang Cina. Oh, dah peugah nyan. Jadi kaum muslimin peugah jeuet barang kapeue. Nyang keujeuet Aceh hati-hati umi. Maka dia jeuet persiapkan jinoe kon tamuprang. Akidah tapeudalam, bék rusak dengan ekonomi. Kaum muslimin yang berbahagia, nyoe hana iteupeue droe jih, bak geutanyoe tanggung jaweueb. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, nyang peureulée lôn peugah baroe, untông na sadar mantong, nyoe jinoe neupersiapkan, mana na yum neuikoh takue neu dua uroe teuk. Hana peue neupike that nyan. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe meunan mak, nyoe jinoe neukalon teuk ekonomi Aceh, maka hana berlebihan mak kon Gaza beuh. Peugah ilôn ekonomi ureuëng Aceh ureuëng ka lagée ureuëng meukilah boh. Tajeuet urot hai jeuet theun, tajeuet theun hai jeuet urot. Ka nyang meunan ureuëng meukilah boh. Oh na barang di Aceh hana meuhoba. Oh hana barang meuhai. Watée keu jak u blang di Aceh hana baja, oh keu Meukoh ka murah padé, peue na peugét. Baroesa panen capli nyang pai Sigli 4.000 han lagoe sikilo, hu capli lam glé laweueng hana soe pot, 100.000 engkau pot capli, capli 4.000. Hana meuhoba. Nyang keujeuet mi dan sekalian, neukalon keudroe nyoe watée keu Meukoh. Nyoe gampông droe nyoe watée keu Meukoh. Reutak lom jeuet kupi su pajoh bu gureng péng upah keu Meukoh. Aneuk muda jak u panten bloe dompet, bloe talkieng, bloe selop péng upah peurontok. Ha, beudôh ureuëng inong-inong jak, inong janda jak u panten bloe daser, kudang biha jilbab, bloe baju yatim péng upah peuteungoh padé. Lagot kuih paruek nyoe tiping gajah, 10 kilo saka keu ureuëng keu Meukoh watée uroe, kuih nyang balée lagot 1.000 krek. Meuhambo péng watée keu Meukoh meuli tiping gajah trok u panten. Nyoe jinoe watée keu Meukoh kupi han lagoe lé, kuih hana sapeue jroh lé, awak Jepang keu Meukoh. Ureuëng gampông watée tamong lam gampông ta-eu ureuëng agam lagée maté peurumoh dum. Duek-duek tanyong bak boh puna ba. Sadeuek ka abéh meugeuratan di Aceh. Na sadar trok keunan ci neupeugah that. Nyang neubangga peue tra, neupreh maté deuk, neublang abéh di Aceh dua uroe treuk. Tiep thon blang Aceh ma abéh 10.000 hektar. Coba perhatikan sepanjang jalan, rumoh lam blang, meuseujid lam blang, kantô lam blang, terminal lam blang, pesantren lam blang. Di Jawa budok nyan tak deungoe meutai peugah blang. Di Kalimantan tak lusa meutai cah uté peugah blang. Tanyoe hana lé blang di Aceh. Hana peue peugah haba mak. Irigasi payah bakong 200 thon ka hana lé-lé. Kiban na peugah. Makanya bak Jokowi padub ploh boh irigasi jipeugah keulieng Jawa. Mampu that peugah. Tanyoe ka upi-upi boh pada tinoe. Bék beungéh tapeugah. Sabab sifeuet ureuëng meunyoe hana sadar keu dalam susah. Ibeudôh ureuëng ya mé, ibeudôh aneuk muda imé inong bak binéh pasi, neupeulaku inong gob trok deungon sura, peue kapeugah nyan. Nyan iplueng awak inong, lé iplueng awak inong ibeudôh jih teutap nyoe. Empat lawan kupi dan meukan ron teungku kusoe bak utak nyoe. Peue teudeung. Ikei bék udeue ka rapah ipai panton kuba tu keunoe kana surak iron sapeue han meureumpok. Dan meukan ron kusoe bak utak nyan bangai ureuëng meunyoe meunan. Nyan ureuëng carông kon meunan, ka ineuk peulaku inong gob tolong, oh, peue kapeugah nyan. Iplueng inong, ijak bak tanyoe, "Terima kasih Teungku, untông na droeneuh." Hana mangkat desya ku. Sibok trok keuneuk peupah, pah na turai, iplueng jiji ju. Hana desya karan. "Terima kasih Teungku." Nyan cara ureueng. Nyoe tapeugah nyang gèt ureueng beungèh ka klo ureueng. Peue ureueng tapeugah Aceh cit ipeungeut lé Jakarta. Meunyoe hana ipeungeut Aceh Jakarta, taboh minyeuk uroe nyoe peue ipakèk perakot nyan. Putra. Di Medan beumaté ma jah hana pakèk atra nyan. Peugah droe ureueng hebat rasa seupôt di Aceh. Nyang meunyoe hana nyan, han meurumpok minyeuk inan bak galon. Nyan listrik ipeugah nyan, prabayar. Nyan supo listrik nyan. Listrik pada huköm droe sigohlom tapakèk, sigohlom bayeue, pakèk ilèe dudoe bayeue. Nyoe jinoe kon pakèk ilèe, bayeue ilèe baru pakèk dudoe. Awaknyan kaum muslimin barokon 25 ribèe sibuleuen tapakèk 2 ampere. Nyoe jinoe 2 ampere tapasang, 150 ribèe sibuleuen. Siat ka abéh lé, siat ka abéh lé tapakèk. Nyan nan dupo nyan. Atra ureueng kaya keureuja sama ngon peumeurintah. Man tapeugah peujabat Aceh lalè geupeue-peue boh salah nyan ci peugah that. Na meumihak keupada rakyat ci peugah that. Tanyoe ci ipeungeut lé Jakarta, meunyoe kon Jakarta cit, meunyoe hana ipeungeut kon Jakarta. Masa merdeka Indonesia uroe jih ipeungeut ureueng Aceh lé Soekarno. Ureueng peutang péng keu negara, Markam Jaya ureueng Panta Labu. Gobnyan peutang negara uroe jih, ban-ban merdeka, hana péng lom Indonesia paléh nyoe. Awaknyan bloe kapai ureueng Aceh dua boh. Méuh 35 kilo ipat bak pucôk Tugu Munas. Tapi putra nyan ibalah keupada ureueng Aceh. Megawati 2010 iklik nyang pat, nyan bak lapangan Merdeka Medan, ipidato, lôn keueng lagèe nyoe lôn sadeue keueng bak lapangan Merdeka, ateueh pentas, bak pentas, jipidato. Kalau Cut Nyak besok terpilih menjadi Presiden Republik Indonesia, setetes darah tika tidak akan tumpah demi Sri Mekah. Iklik ipidato. Meunan jeuet keu presiden, langsung darurat militer ikirim keunoe u Aceh. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe kon ipeungeut kon Jakarta, iték watèe idong keupeue ipék aki 11, cit peugah. Keupeue? Nyoe ipék 12 kon idong icruep. Nyoe seupék 12 kan, kon idong icruep. Ureueng timak cicém keupeue geupék mata 11, cit peugah. Ha, keupeue? Meunyoe geupék 12 han deuh, nyang keujeuet geupék 11. Meunyoe kon meunan kon Jakarta bèk salah. Man soe salah nyan? Tanyoe salah, pakai peungeut kareuna bangai. Meuhana bangai kiban neupeungeut. Tamong lam warong boh kupi susu saboh, boh kupi susu. Susu ilèe iboh. Nyan kupi jok sendok-sendok ipeuduek keue. Hana tagawa, hanjeuet tagawa kupi nyan, kupi tok tajieb. Oh tajieb kupi tok, peue salah warong, hana iboh susu, peue nyang bangai hanjeuet tagawa, ci peugah that. Nyang keujeuet mi keudéh ka jeuet berpikir leubeh jernih. Ka bèk lé bermasalah. Sabab sayang. Jadi kaum mak dan sekalian rasa syurga, nyoe ekonomi dimat lé Cina, moral imat lé Amerika. Geutanyoe ombang-ambing hidup. Jadi malam nyoe, ka lôn bi bayangan nyoe bak droeneuh, maka keumbali mi lôn peugah bak droeneuh, ureueng Aceh peugöt keusatuan. Beugöt. Bèk mupake-pake, mupake ureueng Aceh ngon ilmu. Dan peumahaman nyoe han trok, maka hinan pake ureueng bak ileumèe. Takheun gob sesat, takheun gob kafé salah. "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Beurangkasoe takheun kafé keu ureueng mukmin leubeh kafé droe teuh. Jadi nyoe akibat pemahaman berbeda tamupake sesama-sama Islam di Aceh. Aceh nyoe peureulèe keusatuan ureueng nyoe. Mudah-mudahan meunyoe beusatu ureueng Aceh, alhamdulillah. Ulama beumeusaboh ilèe bèk mupake. Kaum mak dan sekalian asoe syurga lôn peugah bacut. Nyoe dasar ilèe lôn peugah. Enteuk ngat tapeupaham Nabi Muhammad ni. Sabab jih gara-gara paham hana paham inan pake. Lhèe uroe puasa ureueng gampông lôn geubang sabe ata Isya sabe gobnyan bang lam puasa. Makin ramé ureueng inong jak meutraweh makin panyang ca-e lé geubang. Ban-ban traweh ramé ureueng inong jak meutraweh. Jadi bak malam keupeuet lôn jak lôn meulasah lôn peugah nyoe malam nyoe lheueh neubang bèk neumeuca-e. Neumeuseulaweuet mantong keu Nabi. Daripada neumeuca-e, meunyoe hana tem meuseulaweuet, neuduek bak sagoe meulasah, keupeue neumeuca-e lheueh neubang. Geubeudôh Teungku Imum ubé raya geumeusu, geudhôt lôn, "Pane ca-e nyan? Nyan ka ileumèe nyang geukheun nyan peue tapeugah ca-e." Lôn peugah ilôn ca-e, Teungku, lôn peugah ileumèe. Nyoe hinoe kon ka dawa lôn ngon Teungku Imum bak salah paham. Peumahaman han trok Teungku Imum. Peue teuma geukheun lôn peugah ca-e. Asai lheueh seumayang, asai lheueh geubang sabe-sabe geukheun seutia that-that Nabi Muhammad. Geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lôn peugah ilôn nyan ca-e, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Dan droe-droe na neukheun nyan lheueh mugreb kadang-kadang. Meunyoe lagée nyan iéleumé, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsya lé malaikat. Geuhisab, geupareksa, hasé pareksa malaikat kheun Tuhan sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat, geuwoe lam nuraka. Kareuna Nabi seutia geujak rueng, geujôh ka Nabi seutia that keu geutanyoe, geubeudôh Nabi geujak rueng. Ka lheueh geutiek keudeh geujak rueng Nabi. Boh meunyoe lagée nyan keureuja Nabi, keupeue malaikat lôn peugah ilôn, kon geupakèk Nabi mantong uroe akhirat. Nyoe ureuëng gampông nyoe geuhôi, Muhammad keunoe ilée kheun Tuhan. Putra, nyoe awak gampông Teupin Gajah, peue lam nuraka, peue lam syeuruga, ci peugah ju lé gata. Adak geujak tiek keudeh teuk geujak rueng lé Nabi siang dudoe, kon gok geumupakat ngon Nabi bék dua goe keureuja lom. Teuma kon lagée nyan Teungku deh balong kan. Nyan ka hinan dakwah ureuëng. Kon lagée nyan Teungku, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Di teungoh lahé jahiliyah lahé Nabi. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang ta syeuruga Islam, Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam mandum wajéb tamong syeuruga. Nyoe ureuëng Teupin Gajah maté malam nyoe, mandum syeuruga meurumpok maté lam Islam. Jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, teuh apui tutong geutanyoe balong. Iram ngon batée, irudah ngon geuneuk, diancam dipoh maté, dituek lam keunan bu, jipo patah igoe. Hana geupeureumeun nyan lé Nabi, nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Meunyoe lagée peumahaman droeneuh bunoe, seutia that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe lagée nyan buet Nabi, droeneuh ureuëng inong ka jeuet éh ngon lakoe gob, hana peue gak cok Nabi teungoh peue na geuh nyan. Nyoe meunan iéleumé. Nyan keuh jeuet nyoe keuhinoe beurmasalah sabe-sabe ureuëng. Bak peumahaman han trok, dawa teupeugah teugob kafé. Nyoe mi, nyang keuh jeuet mak dan sekalian, jadi Muhammad peureulée tateupeue lé geutanyoe. Muhammad nyoe mak uswatun hasanah, suri teuladan. Maka geupiléh lé Allah ayah geuhnyan Abdullah. Keupeue geucok Abdullah ayah, pakon geucok Abu Lahab mantong? Abu Lahab ka awak jih nyan, aduen Abdul Muthalib. Aduen Abdullah, aneuëk Abdul Muthalib. Kon nyan mantong yah Nabi, keupeue Muhammad Abdullah tadi? Man geucok Hamzah mantong nyang teuga, kon jeuet cit Hamzah, Saidina Hamzah keu yah Nabi. 10 boh aneuëk Abdul Muthalib ban 10 agam. Pakon geucok laén, pakon beumusti Abdullah? Nyoe ngat tatu'oh uswatun hasanah keu geutanyoe mi, kon keu Nabi nyan, bék salah. Nyang na bak Nabi kon keu Nabi. Meunyoe keu Nabi, nyang na bak Nabi, beurati bateue Quran nyang neubaca di droeneuh. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Iji bék salah. Nyang keuh jeuet mak dan sekalian, Abdullah geupiléh lé Allah ayah Nabi. Amanah ma Nabi. Pakon geupiléh Fatimah Syarifah mantong, pakon harôh amanah. Nyoe lôn peugah keu Nabi, tapi keu geutanyoe. Neucok keudroe nyang sudah-sudahlah. Nyan, jadi bék neujak pike nyang likot ukeue neucok. Sabab watée maté droeneuh geuhôi lé ureuëng talkin manyét. Kareuna geujak Teungku Imum bak kubu, ka maté droe. Meunyoe lôn geuhôi, kon geuhôi lé ma, nan lôn geuhôi Teungku Kasim, hai Teungku Kasim bin Sulaiman. Hana geuhôi meunan Teungku Imum bak kuburan. Dan droeneuh pih hana geuhôi hai Fatimah binti Dula, hana. Nyang ureuëng agam soe geuhôi Teungku Imum? Ya Abdallah geuhôi. Bak talkin manyét. Ureuëng inong soe geuhôi? Hana geuhôi tageuboh lé ma neuh. Ya Amatullah geuhôi. Amatullah. Abdullah. Pakon? Abdullah yah Nabi. Amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Pakon geukheun ureuëng inong amanah terpercaya? Nyang geupeucaya lé Allah nyang keu droeneuh. Watée lahé aneuëk lam tuboh droeneuh, bak droeneuh geujok, geuyue peutimang, nyoe peutimang amanah. Nyan maka geuboh droeneuh amanah, ureuëng peutimang amanah Allah. Maka hana geujok aneuk bak ureueng agam. Meunyoe geujok aneuk bak ureueng agam, han iték udép meusaboh mak. Hana patéh neukalon ureueng agam, ureueng inong meunyoe jiklik aneuk ganyang-ganyang geuklik. Tapi ureueng agam meunyoe jiklik aneuk dua goe sahoe ka iem keudeh mantong, kula bak takung keumah keu keudeh. Hana galak ureueng agam keu aneuk, hana peue neupiké. Hana sayang. Ya peugah lé ureueng hana saban Teungku. Ya hana milong sayang keu aneuk pan tanda. Lagèe jak meurantô nyang widi, 3 buleuen trok keudeh, ban teuingat keurueng aneuk geuwoe ju. Keurueng aneuk teuingat. Trok widi teuingat keurueng aneuk geuwoe ju, kon keu aneuk teuingat. Rot rueng aneuk teuingat. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, hana udép aneuk, hana patéh neuh. Aneuk maté droe, maté ureueng inong tinggai ureueng agam aneuk lhèe boh. Iteumeung meuglang meuié idong aneuk nyan. Hana teumeung peurumoh geuh nyan. Geuh nyan ata seupôt solek droe ngon galak ureueng laén lom keu geuh nyan. Nyang meunyoe rot bak nujoh droe geuklik. Geuklik bak nujoh droe, tapi geuklik kon peue laén nyang meunoe geupeuduek aneuk jaroe. Geuduek bak sagoe meulasah, weueh ikalon lé ureueng inong, tacinta teuboh tem keu peurumoh geuh, ka kalon keu mantong geuklik ndak ka nujoh. Padahai kon nyan yeh aneuk jaroe rot runoe iteubiet rot aneuk mata. Geu-eu toh sangku nyang jeuet teuseumeuk saboh ka tujoh. Nyang keu nyang kira. Maka ureueng agam hana trép-trép maté peurumoh geuh. Gak mita ju laén keudroe, maka barokon meudoa beurjang maté. Tapi meunyoe ureueng inong coba, hana geumeukawen kadang sampai tuha. Kan beda kesetiaan. Maka keujeuet ureueng agam lagèe nyan mi, nyang keujeuet nyoe bèk teulampau jih dak ngon ureueng agam beucarông-carông. Droeneuh ngon ureueng agam beucarông, bunoe lôn peugah beucarông, meuhana carông, ureueng agam susah, ureueng agam kon kreueh ureueng. Kreueh jih taéh ngon bantai tapeuduek batèe, han deungon tangkurak ngon tangkurak, tangkurak ngon batèe, kreueh ngon kreueh meurumpok. Tapi ureueng inong beuleumah meuhadapan ngon ureueng agam, talo ureueng agam lagèe bantai gapeuh di dalam, tapeuduek bak ulèe teungeut laju, bak gapeuh leumah. Nyan meunan cara berhadapan ureueng inong. Nyoe teugoe ureueng agam teungoh-teungoh malam i keudè, bèk neumeurapèt. Nyang meurapèt geutampa neuh. Tampa lé geutampa ka neuklik-klik laju bak jauh teungoh, klik, klik, klik. Nah, tapi pakriban cit yoh gohlom keunong paleuet neuklik. Yoh gohlom, sabab meunoe ureueng agam inoe rata-rata woe keudè poh 3 malam, poh 4 beungoh, poh 3 malam. Nyang keujeuet inoe buet neukalon koh ôk barokon watèe uroe, inoe malam ureueng koh ôk. Barokon jak u blang meu-ueh uroe, jinoe malam. Koh padé barokon uroe, jinoe malam. Peugöt honda barokon uroe, jinoe malam. Jadi buet-buet uroe keureuja malam. Buet malam geuwoe poh 3 malam u keudè, u rumoh, dari keudè poh 4 beungoh. Inong geuh ka teungeut, nafah ka mubèe, ka geugeuéh laju keudroe geuh. Nyan singoh leupah neumé jak sikula, barô geukeureuja atra malam. Nyan buet malam peubuet uroe, buet uroe peubuet malam, ka meutuka-tuka keureuja. Hana kala ureueng inong ureueng agam poh 3 malam geuwoe rumoh. Kadang trok rumoh droeneuh geugeuyok-yok lom droe ka beudôh ilèe. Ai na éh keudè lôn ka tateungeut ku, sinyak kuting-kutingku bak saboh nyang kuba beuklam, isi sakét pruet droeneuh nyoe barô neuwoe. Aham saboh nyang kutingku sinyak sakét pruet isam nyoe barô seungab isam nyoe ka seulayu lôn ka neuwoe droe, ka beudôh kutingku lôn lé that treuk. Nyan dumnan ka ipeugah mantong klo. Nyan ureueng agam, nyang keujeuet sifeuet ureueng agam meunyoe mangat le lôt, meunyoe göt le hawa, nyan atra ureueng agam. Hana patéh singoh beungoh neutéh meunyoe kon. Ci téh singoh beungoh jak mita peutagun ju bu, boh ju lam piréng, peuduek ôh ju siu. Peugoe peurup lakoe neuh, jak sarapan lé ayah. Ban geurah muka-muka geujak ju bak bu geusarapan, ban geuculok sendok bu, langsong ôk meukaleueng bak pingan bu. Nyan pingan geuproh droeneuh geutampa. Meureuh that ka magun, ôk-ôk lam pingan. Nyang beuklam boh-boh langgôi lé abah meulafah jih geupeuleueh. Hana beungéh sabab peureulèe droe geuh. Nyan sifeuet ureueng agam. Nyang keujeuet ngon ilmu peusapat ureueng agam. Hadapi barô göt pih. Keumbali mak lôn tuan peugah bak droeneuh, meunyoe meunan ureueng inong, keumbali ureueng inong untuk peutimang aneuk, maka geukheun amanah. Hamba Allah, Abdullah hamba Allah yah Muhammad, amanah terpercaya ma Muhammad. Abdullah hamba Allah yah Muhammad, amanah terpercaya ma Muhammad. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe maka geupeugöt yah geuh Abdullah, ma geuh Aminah. Keu geutanyoe, geutanyoe toh teuma? Toh keu geutanyoe. Geutanyoe droeneuh ngon lôn, bila geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, Bila geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah nyang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh mak sifat Muhammad? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Maka Muhammad nyoe uswatun hasanah untuk geutanyoe. Bak tanyoe hana tateupat iéleumé, ka keu lagée na droe jih, contoh meunoe lôn peugah. Watée mugreb neueu bak meuseujid bak meulasah, subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, maha suci Allah. Bék lé takheun lé geutanyoe maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah nyan? Ci neupeugah that. Suci. Meunyoe suci keupeue taturak lé tanyoe beureutoh mimi watée suboh watée mugreb keupeue? Subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun nyan? Maha suci Allah ngon na phala teungku, nyang ka hana teupeue tujuan. Nyang keujeuet meunyoe perbuatan tanpa tujuan sesat huköm jih, hana meuho tujuan keureuja. Subhanallah, maha suci Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Hai mi, sigohlom takheun keu nyan maha suci, beusuci geutanyoe ilée. Beusuci lidah teuh, beusuci até teuh, beusuci pruet teuh, barô takheun keu nyan 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan meunurot droeneuh kiban mak? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Itanyoe watée tapeugah iéleumé, kon iéleumé ureuëng geupakée, geujak deungoe pahala. Nyang meunyoe lagée nyang tapeubuet dumnoe geubri pahala. Meudeh tapeubuet deh geubri pahala. Geupike lé ureuëng pahala, geuh gajah meudeh meubeuralée nyang meunan. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat. Ka keulalée keu pahala uroe teupeu. 27 derajat. Beutôi soe peugah salah cit nyoe. Na pernah geupeugah lé teungku imum ngon soe, ngon lé teungku ngon soe tajamaah ngon na pahala 27? Ngon soe tajamaah ngon na pahala? Kon cerita pahala ngon soe? Ngon teungku imum. Meuhana teungku imum cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakiban? Kiban teungku imum nyan ngon na pahala teuh kiban? Nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon beujeuet keu nyan keu teungku imum. Seb syarat ngon rukon ka jeuet dong keu teungku imum. Beuna phala geutanyoe ma 'oh taseutôt geuhnyan 27 derajat kiban ci peugah. Teungku imum nyan peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe teungku imum sombong hana gadôh, ria luar biasa, tamak leubeh bak meuruwa, pat phala 27, ci peugah that. Jadi bék cerita phala uroe seupôt, 'oh tacerita phala seolah-olah Tuhan sulet. Ka lheueh geupeugah lé Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Soe nyang berbuat saboh kubalah 10. Tapi cara taberbuat kepada Allah beugeuteurimong na cara, nyoe nyang tamita cara. Peue taingat keu phala? Peue Tuhan sulet keuneuk cok keu geuhnyan, ata nyan teungoh jeuet keu taingat-ingat nyan. Cara mempersembahkan kiban. Yang pertama ilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat, belajar. Yang kedua mi, nyoe peulara, lidah bék dusta, até bék brok. Lidah bék dusta, até bék brok, seulamat mak. Kan ibadat sedikit boleh hana peureulée le. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Keupeue le teuma hana geuteurimong lé Tuhan? Kiban cara? Lidah bék dusta mak, até beujroh. Sabab pakon lôn peugah meunan? Geutanyoe salah iéleumé, salah alamat uroe seupôt. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bacut. Watée maté ureuëng ka meunoe geujak, teungku imum geujak duek bak kubu. Nyoe trok makhluk Tuhan, trok bak gata dua droe bék yo teuh. Khalqin min khalqillah, hai makhluk Tuhan. Geuteumanyong bak gata treuk bék tajaweueb deungon lidah nyang paséh, deungon itikeuet nyang sahih. Trok ureuëng nyan geuteumanyong bak gata, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Tajaweueb, "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imam lôn." "Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata, "Ikhwanul muslimin." Abéh geupeurunoe lé teungku imum, geubeudôh teungku imum geuwoe, beudôh droe-droe woe. 40 boh langkah beurangkat dari kuburan, trok malaikat dua. Geutanyoe hana yo teuh lé ka geupeugah Teungku Imum bunoe. Hana kan teumakot peubuet nyan soe nyang keunoe. Awai ka geupeugah hana yo teuh lé. Trok droe malaikat. Malaikat nyang dua geumé surat dua ôn. Lalu likot geumat meunoe. Ata geujok lé malaikat Rakib Atid, nyoe droeneuh ngon lôn watée udeb geutuléh bandum lé malaikat. Ka maté kheun bak Mungkar wa Nakir, nyoe ata ikasém ka maté ateueh. Ya tanyong. Geumé lé malaikat keunan, trok keunan ukeue lôn geuduek aju. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," sesuai ngon peurunoe Teungku Imum bunoe. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata. Ikhwanul muslimin, malaikat. Lôn jaweueb gét keudeh, ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Umat Islam saudara lôn, neukheun bak malaikat. Nyan na surat dua ôn ka lheueh geubaca ka bunoe ka. Watée geujok lé Mungkar Nakir ka lheueh geubaca. Watée udeb ka geutuléh inoe lagée nyoe geubaca. Itée ka lheueh geubaca sinoe si watée udeb paih paléh ngon ma tameulhö, ngon syedara ma tameukab, siblah rumoh tameuyeuh, gob kaya susah geutanyoe, gob susah maken brat lom palak geutanyoe. Jadi macam-macam tak rinci ulam donya, iri dengki. Nyoe saboh gampông teuh hana gét, sikana bandum teupeugah hana gét. Sehingga nyoe ka geutuléh. Watée maté nyan ma ikhwanuka, ikhwanul muslimin. Geupeutunyok malaikat peue ka peugah ma keu nyang pat beraya meutuléh tu. Kamoe paké ngon ma keu watée udeb bui budoe. Geusipak meusak ék u kubu. Nyan kiban mi ék asé lagée nyan Teungku Imum geujak peungeut malaikat bak kubu tiep uroe Tuhan teuh maté ureuëng cit na peugah. Nyoe kiban cara tatempuh ata nyang beumeurumpok kiban. Meunyoe ka ngon iéleumé, nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mak. Sabab itée nyang surah seupôt inoe mangat mantong urusan, asai ka mangat haba ka jeuet buet dah hana, hana peue. Gampông lôn geubi peungumuman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Teurah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman. Seunang mamak watée geudeungoe nyan. Hai telah berpulang ke rahmatullah. Ma meunyoe woe rahmatullah ka nyoe syeuruga teumpat teuh. Nyoe. Teuma jinoe na ureuëng maté di pruet inong gob itak lé ureuëng gampông putôh dua. Woe rahmatullah nyoe, ci na peugah. Ci peugah that. Asai ka mangat haba ka jeuet nyoe hana masalah laén. Nyang keujeuet nyoe nyang bahaya, lalée lukis-lukis keudroe teuh nyoe. Nyang keujeuet inoe watée maté ureuëng neukalon rumoh lôn peugah, watée udeb ureuëng han geubeuet. Bak chip nyan 24 jeuem aneuk muda lalée, barokon di meulasah watée puasa peunoh aneuk miet beuet sampoe sahu. Nyang jinoe hana lé. Hana masalah lé, nyoe kami mudah cara laén. Asai ka maté ma teuh na péng jok ju saboh ikat 15 juta jak beuet bak ma lôn gak. Hana ureuëng beuet lupa, pah beuet pat péng 15 juta jak beuet. Watée udeb ma teuh hana geubeuet meusigoe. Watée ka maté tapeupah lé geutanyoe. Peugah lé ureuëng laén nyang paih that nyan. Seulama na ureuëng beuet malaikat hana geujak keunan. Geupike malaikat geuhibri yo keu Quran hana geujak keunan teungoh ibeuet gob. Kan habéh jawai. Asai ka maté nyoe hana payah keureuja. Asai ka maté nyoe ka macam nyoe ka wiet-wiet dan jaroe, mita breueh, sapat ju, han sép bacut, tulak meulhèe goe tulak, ka sép breueh. Jadi, ci neubayangkan lé droeneuh salah saboh perbuatan meringan-ringankan syariat nyan keu nyan. Beuet hana payah lé, seumayang hana payah lé, tiep ka jiupie-upie boh keudroe, teuh sampoe peupah mantong. Putra ka. Watée udeb lagée nyoe mak, pakon han tabeuet keudroe teuh. Bila tapeupah lom barô lé leubeh gét, na pat tatampai ija nyang kana. Nyoe tai sapeue tan takeureuja. Seumayang hana payah lé jeuet tapeupah ka taeu gob. Meunyoe lagée nyan kan mangat that urusan. Nyang keujeuet nyoe asai ka mangat mantong, ka jeuet asai ka mangat haba, buet hana masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang sebenar jih sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Kan telah berpulang ke rahmatullah. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Kan tapeubenarkan yang biasa, tapeubiasakan yang benar. Kan tapeubiasakan yang benar, tapeubenarkan yang biasa. Yang biasa asai ka salah, ka salah. Hana masalah, penting tapeubiasa ngat benar. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Ci neukhadam, ci neupelajari teuh milik Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lôn tanyong nyoe atra Allah nyan? Nyoe. Meunyoe hana kalam Tuhan, Teungku Kasim han jeuet peugah haba ngon droeneuh. Meunyoe hana basar Tuhan, Teungku Kasim han deuh ié droeneuh. Meunyoe hana ilmu Tuhan, Teungku Kasim hana jiteupeue sapeue. Meuhana kudrah Tuhan, Teungku Kasim hana trok keunoe. Meunyoe hana iradah Tuhan, hana program pih jak keunoe. Meunyoe meunan kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, ata Tuhan. Innalillah milék Allah, geucok pulang lé Allah, geutarek bak sot, teuéh lom ateueh teumpat éh, ateueh peuntas nyoe. Nyoe teuéh malam nyoe hinoe. Babah teuhah hanjeuet lé lôn meututoe, kalam ka geucok lé Allah pulang. Mata teubleuet hana lôn kalon droeneuh. Teunaga teuga hana lé kudrah lôn ka geucok pulang lé Allah. Iradah inong tari sampéng lôn hana meukeusut lé. Ilmu di Arab lôn beuet hana neuteupeue lé. Mé samak lôn hana deungoe sapeue lé. Innalillah milék Allah ka geucok pulang lé Allah. Lôn teubareng ateueh teumpat éh droen, ateueh peuntas nyoe. Lôn nyoe, dari peue geupeugét? Dari tanoh. Khalaqal insana min salsalim kal fakhar. Dari tanah geuneuk culok keudeh lam tanoh bak sot. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe mak, nyang peureulée lôn peugah kon haba peureulée beulagak, perbuatan beuna. Jadi, geutanyoe seulalu tapeugah, "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara." Meunyoe hana ilmu lhée boh, bék tapeugah coba-coba peugah. Lôn buka bacut mi seujarah. Nyoe deungoe beugét keu droeneuh, kadang woe bak Tuhan singoh. Kadang awai lôn aléh, kadang awai droeneuh. Ilôn 74 ka umu. Bék neupiké keu kiamat. Nyoe di ureuëng nyang that ingat keu kiamat. Geudeungoe ka beureutoh donya, nyan ka kiamat. Geudeungoe ai hawa Palestina ipoh Yahudi, peulée Yahudi nyoe karab kiamat. Geudeungoe ka iteubiet ié laôt keudeh nyan pih karab kiamat. Cit keu kiamat saja teuingat. Keu maté treuk meusidroe na teuingat. Soe awai kiamat ngon maté, di sini peugah that. Tapi keu kiamat teuingat. Teuingat treb that mantong kiamat mi, 10 boh tanda nyang rayeuk gohlom lahé lam donya nyoe. Keucuali ka iteubiet binatang lam tanoh, ka iteubiet asab dukhan, ka tho ié di Sungai Aipet Turki, ka iguteumé gunong meuh lhée boh, ka lahé Juj Majuj, nyan barô 10 boh nyan, treb that-that mantong. Nyan bék salah. Wajéb iman lôn geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubu di si kafé, ureuëng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen deungon piurana bintang mahmô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuuboh-uboh. Suroh Tuhan Israfil sangkai kala bak watée nyan, langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langét dan bumoe. Khalaqa sura wali suri, geupeugah saboh surée, ihda asyrata idar, 11 boh bunderan. Geujok bak malaikat, peue droeneuh pike? Nyang neupike, droeneuh maté teungoh na pernah neupike? Jadi, mi dan sekalian asoe syurga, nyoe peureulée lôn peugah, sabab lôn 74 ka umu, kadang si maté teusingoh. Hai tameudoa teungku beupanyang umu, meunyoe 74 thôn umu hana payah meudoa panyang. Lagée ureuëng inong raya pruet sikureueng buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Meunyoe pruet sikureueng buleuen ka preh lahé, sagai peue doa. 74 mi ka preh maté, sagai peue tameudoa. Dan tameudoa pih hana geuteurimong lé Tuhan. Man bék tameudoa, hanjeuet beungéh Tuhan ka geuyue. Geubi hana, meunyoe geubi doa geutanyoe lé Tuhan, ipat nyang ka buya, ipat lam pula padé lam blang. Timon tewa lam blang, capli pih lam blang. Di ureuëng pula padé teungoh meudoa, beu ujeuen kanoh ka crah keuneuk beubaja. Di ureuëng pula capli, uroe malam meudoa, bék ujeuen ya Allah, capli ka rayeuk. Meunyoe teurimong doa lé Tuhan blang nyang ka buya, payah peugah cara malaikat bak nyang capli gob. Meunyoe geuteurimong doa kan lé Tuhan, hana maté ureuëng meusidroe lé mugreb bandum baca doa Allahumma tawwil umurana insya ka maté. Man bék tameudoa, hanjeuet han tameudoa. Peurintah Allah, "Ud'u wa salukum," lakée nak kubri kheun Tuhan. Bi urusan Allah Taala. Nyang geubi keinginan Tuhan, kon keinginan geutanyoe. Nyoe meunyoe keinginan nyoe, 10 teuh, 10 macam nyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, maka Tuhan geupeugét musém nyoe ujeuen, musém nyoe khueng. Ka pula peue nyang ka pula keudroe keuh. Kali gatoh hana geuseutôt droe Tuhan nyan. Bék salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, ata nyang mandum ka na di azali. Tapeugah keudeh lé ujeuen, lé ureuëng ujeuen di laôt. Peue angén wab ié, peue ulangén jeuet keu reudôk, mupok positif ngon negatif, reudôk ucak reudôk keu ujeuen. Meunyoe lagée nyan bahasa, tem sengkung 24 jeuem hana ujeuen, peue ka beutôi laôt, mana peue-peue langét ulangén. Peurintah Allah bak Mikail nyang geupeutrön, kami. Meunyoe meunan, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, keu ilmu, kadang maté teusingoh, nak jroh mandum. Sabab mandum peureulée keu syeuruga teuh. Hana ureuëng hana nyang teupeugah mulod kon keu syeuruga peureulée. Lhée droe ureuëng geubri syeuruga lé Allah. Umat Nabi Muhammad pih kon keu ureuëng laén. Awak nyan geutanyoe meunyebat syafaat Nabi meurumpok syeuruga. Jadi nyoe masalah mulod nyoe menyangkut ngon syeuruga, ada nyang udah bigoe keu dipeugah, jeuet meuseulaweuet, jeuet ka ureuëng mulod. Ni tu, nyang ék tapike nyang meunoe lôn peugah ilôn, ulama hanjeuet pakai keunan peugah gob. Nyoe bak Quran, "Iqra, iqra, iqra." Keunan baca iqra. Iqra nyan baca. Baca bak Quran, beuet bak alam. Meunyoe neubeuet bak Quran, han troh bak iéleumé. Sabab nyan Quran nyan peutunjuk hudal linnas, peutunjuk manusia. Lagée contoh, neubeudôh neujak droeneuh u Pantai Labu, neueu peutunjuk u Medan, peutunjuk u Banda Aceh. Neudong ju bak peutunjuk, meurumpok ngon lôn hon neujak mawa, keuneuk jak u Medan, nyang tah-tah ko, hai tah-tah keuh, man hon jak keuneuk jak u Medan, meupeujah na dek moto teuma, hai kudong bak peutunjuk, boh dong jom 20 thon treuk meunyoe trok. Dong, sabab nyan peutunjuk, dong ju nyan. Jadi Quran peutunjuk, iya na peutadong bak Quran han trok. Iqra, baca bak Quran. Beuet bak alam. Yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan daku. Pelajaran bak alam, baca bak Quran. Jadi kiban cit teuma, neuék moto nyang iseutôt peutunjuk. Bék jak wét ulông that, han trok beuladi krueng. Bék salah. Jadi, neumita ulama nyang tahu deungon Quran, ngat trok nibak iéleumé. Bak di ureuëng nyoe peugah hana payah ulama, ma jih pih hana ulama han jeuet geubeuet. Dah hana jiteupeue. Nyang keujeuet makai jih bék difitnah ureuëng, bék salah. Jadi ka mi beuh. Meunyoe meunan ilmu mi lhée boh lam agama. Fiqah, tauhid, tasawuf. Nyoe ngat meurumpok Ikhwanul Muslimin. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyan fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Peurumoh ureuëng nyoe tari lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid, tarek diri, kaji diri, peurumoh lôn ipeukaru lé gob kiban beungéh, hana deh peukaru. Péng mak lam dompet 100 juta, rhot lôn cok lôn sak lam keh. Ci meunyoe péng lôn icok lé gob hana ipulang, weueh até beungéh, lôn hôi mak nyoe pat péng pulang. Nyoe tauhid kaji diri. Nyang keulhée trok bak ilmu tasawuf. Sabai jih mi kan, nyoe keulhée boh hana saban-saban ilmu. Meunyoe saban kan, hana keupeue-peue lé, peue teuboh mantong. Sempurna ilmu limong, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Tajak meuratéb bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai toh jeuem keu imum, geukacu aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ié kupi gob hana meukeusut. Hana trok bak Tuhan ata nyan. Peureulée beutrok bak Tuhan ni, oh tameuratéb nyang keujeuet beuna ilmu, al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Nyoe bruek nam, nyoe pat pusat. Nyoe bruek nam, nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La nyoe pat, ilaha keunoe, illa keunoe, Allah nyoe pat. Nyoe Allah keunoe. Sabab inoe Allah nyoe. Qalbun mukminun baitullah. Geutanyoe ka meunan nyoe, miseue na péng daripada tajak u Arab. Ureuëng inoe kan gabuek dum jak u Arab, saiwoe ideh ka ampôn desya, pike bajée gadée ya ideh nyan. Gabuek dum ureuëng jak u Arab inoe. Nyan. Mi trok keudeh tajak u Arab, "Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau." Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beudeumi Allah lôn beusuci sinoe ilée baru beurangkat keudeh. Nyoe pengertian ureuëng gampông, ureuëng geutanyoe, asai woe ideh ampôn desya. Peue bajée gadée ideh sinoe pike that. Óh trok keudeh geujak piléh aneuk batée bubena, hai, jak rom jén, bak TV taeu lempar zumrah, lempar zumrah. Ubé bubena batée tarom jén, meucangguek purée han maté ubé bubena jih batée. Nyan jén di Arab, jén syariat, geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih. Geurom ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukun Islam nyang keulimong. Beudeumi Allah lôn hana geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Hakikat jén kon di Arab mi, pak cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di 15 rawie nyoe pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, riya, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, peue hinoe bak droe, meunyoe bak droe cit peugah. Lam até kan? Ma meunyoe lam até keupeue keudeh tarom jén. Até buleuen haji cok batée bubena likot meuseujid jong kho aju inoe lhée gaji ulat haji nyan maté haji meunan mantong. Nyang keujeuet nyoe sabe tueng seumayang mat boh keureuja. Na seumayang bak tuboh nyoe ci peugah that. Nyang keujeuet mat lôn peugah bak droeneuh iéleumé beuna. Jadi meunoe lôn tuan peugah, ka? Jadi la ilaha illa Allah. Jadi meunyoe pakon teuma hinoe teumpat teumeuratéb. Terminal moto i Pantai Labu bak binéh jalan. Ibeudôh moto Kurnia dari Lhokseumawe jak u Medan, trok Pantai Labu, jak preh sewa keunoe u gampông droeneuh jak dong. Ina ureuëng ék cit neupeugah. Kon bak terminal. Meunyoe hana idang bak terminal, hana iteumeung sewa. Nyan meunan peumahaman jih ilmu. Nyang keujeuet beuna ilmu mi. Jadi, fiqah, tauhid, tasawuf nyoe, nyoe fiqah nyoe geukheun syariat. Tauhid geukheun hakikat. Tasawuf geukheun makrifat. Watée trok ilmu geutanyoe bak tasawuf, nyoe disinoe barô bangkit rasa mak. Nyoe hinoe bak tasawuf barô bangkit rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Rasa hai seumeungeut, nyang seumeungeut babah, jaroe, gaki. Jieb ie laôt taboh tima, bi péng 100 juta, soe nyang tabeue, tabeue. Tabeue nyawa ie laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue babah na ka ibi péng. Rasa na item kheun tabeue, ci na peugah that. Adak itamah lom péng rasa hai item kheun tabeue. Bak Nabi na rasul hana dusta. Bak manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watée trok bak ilmu tasawuf umi, nyoe hinoe barô bangkit rasa. Óh ban ka bangkit rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh gampông Paték Gajah, Teupin Gajah pajoh capli. Ban saboh gampông Teupin Gajah rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Saban rasa lôn ngon rasa droeneuh. Óh ka bangkit rasa, ka trok bak tasawuf, ka bangkit rasa. Barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh mak, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn tulông droeneuh mak, meutulông lôn. Nyoe nyang geumaksud dalam agama Islam, ma ikhwanuka ikhwanul muslimin. Jawablah oleh kita bersama. Tapi meunyoe mantong udeb lagée nyoe keujadian, satu sama lain dengki, iri, benci, peue tiep peungeut malaikat bak kuburan nyan, ci peugah that. Nyoe kiban cara tapeulaku mak. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, nyoe ék tabimbing ureuëng Aceh nyang lagée nyoe. Aceh kembali kepada dasar. Pakon lôn peugah, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama hantom reunggang. Huköm adé tan beupadé nyang meureueng, neumeufuti Quran suci keu pedoman. Ureuëng Aceh, iktikat ureuëng Aceh beumeusaboh satu akidah. Urusan peureuté pemilu silakan. Bék neuyue peuke ngon atra nyan. Di awaknyan pih asai ka musém burdien ka teuk lumang. Jan situgaih awak politik lagée nyan. Asai ka musém burdien ka teuk lumang, teuk pulot di awaknyan. Awak nyan habéh nyan tipak la hana peureulée lé. Peureulée langai watée muo blang. Peureulée umpang watée boh padi. Peureulée rakyat watée peumilihan. Awak nyan ipék kaca-kaca moto, ya pap leumo hana peureulée lé. Mampu that tateumiki, nyan ci neupeugah that. Nyang keujeuet lôn ingat teungku, nyang bék meupaké-paké deungon urusan piléh-piléh aju. Bék lagée barosa nyang paké ureuëng masalah piléh presiden, ladôm piléh Prabowo, ladôm piléh Jokowi, ka dawa itu nan. Meunyoe balong tiep-tiep hana payah piléh. Peue jeuet peureulée lôn peugah meunan, boh Prabowo komandan Kopassus, 1867 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét tang singoh. Buet soe ci peugah that. Ma ureuëng Aceh ureuëng nyoe peulaku ma keutingoh ipoh yah geulusai meungon, peugah that kai ngon sabagai ureuëng nyan. Surah teupeu gadoh tungkat nyoe. Peugah tapiléh aju keudeh meunyoe hinoe kon ideh kon. Man soe tiep piléh pun tapiké keupiléh kahek, teuh teumiléh nyoe lagée nyoe deuk-deuk droe. Tiep piléh pluek-pluek aqua teuh beungoh na péng 2000 sikilo. Peue mumang nyan. Tak gura. Bék meupaké droeneuh nyan nyang peureulée peugah. Nyoe nyang peureulée peugah bék na peugah nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, ureuëng Aceh beumeusaboh. Di rumoh na limong, limong piléh jua na peue. Nyan, tapi tanyoe hak geutuntut lé Allah, ureuëng Islam payah tapiléh. Nyang bae lé that kafé. Nyoe lôn peugah bacut treuk beuh keu politik ngon tu'oh bah. Limong boh partai politik uroe nyoe di Indonesia nyang kana lam parlemen di Jakarta, limong boh partai politik uroe nyoe nyang kana lam parlemen di Jakarta, setuju ipeugét undang-undang LGBT. Nyoe na lhée boh partai barô treuk nyoe, meunyoe leupah awaknyan lhée boh dalam parlemen jumlah lapan. Nyoe awaknyan setuju juga. Nyoe i luwa na lhée, i dalam na limong, jumlah lapan. Setuju peugét undang-undang LGBT. Neuteupeue mak undang-undang LGBT? Hana. Jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe setuju undang-undang nyan ipeugét. Nyan watée lheueh peugét undang-undang singoh tabeudôh droe talawan, polisi dong ikeue tukang poh geutanyoe. Sabab han jeuet meulanggar undang-undang. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn nyoe hati-hati. Hana putiak seumike that, sabab inoe ureuëng Islam inoe ka abéh mabök ngon péng lom. Asai péng nyan hari tanoh ipakée kupiah, ipakée bajée koko, ija ridak bak takue, padahai jih Cina tolen. Rata pesantren tamong, kiai-kiai com jaroe, balek-balek lom. Sabab péng saboh-saboh beureukat. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, peue nyang harôh tapeugah teuma? Bék tapeugah mata nyan. Di Aceh hana masalah adak tapeugah nyan. Bék salah. Ilong hana masalah pih lôn peugah. Meusti ipoh ka keu ipoh, idrop ka keu idrop, peue salah? Teulat that teuma. Uroe jih peuet ploh goe idrop ipoh lom. Hana masalah bah ipoh deh. Dang-dang maté, kadang si maté paé tapike. Tapeugah payah tapeugah nyan. Ureuëng pih meunan bék klo prip lé, beutaturi lawan dan kawan. Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi. Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Uroe jih na meu-eu geutanyoe. Bék salah, meunyoe konflik Papua pih konflik, Aceh konflik. Pih Papua jih han jeuet timbak ureuëng barangkaho, polisi le maté, Brimob jitimbak lé awaknyan. Geutanyoe di Aceh leumo ulu pih GAM ipeugah. Beda gob ngon geutanyoe, bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah geutanyoe gadôh ingat lom. Tapeugah tapeujuang keu bansa, bansa lagée nyoe ka. Nyoe kaum muslimin berbahagia, ka jeuet salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca. Umong na ateueng ureuëng na peutuwa, meunyoe khie bak dara keureukot, óh muwoe bak sot pih ata gisa. Jadi, mi dan sekalian, meunyoe meunan geutanyoe umat Islam nyoe mak, beubeusaboh ilée hati ureuëng Islam banmandum, insya Allah satu saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar ulama singoh akan lahé nyang benar-benar, nyang mak dan sekalian, nyang peutimang umat. Sabab meunoe lôn peugah kan, nyoe meunoe lôn peugah bék utreuk. Bék na lam beunak pikeran droeneuh Nabi Muhammad gasien. Hana gasien Nabi. Meunyoe na ureuëng peugah Nabi gasien, berarti ureuëng nyan pungo. Sabab meunoe lôn peugah, donya langét atra Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, hana lôn peugét sapeue kheun Allah. Dari peue geupeugét? Ci neupeugah siat. Geupeugét donya, langét, méuh, di dalam, intan, berlian, semuanya dari peue geupeugét? Dari nur Muhammad. Kiban tapeugah Nabi gasien? Yah. Nabi kon gasien, 20 boh unta jak joh méuh lé Habib bin Malik geutulak han geutueng. Meunyoe geutueng, meunyoe Nabi gasien kon geucok teuma 20 boh unta. Geutulak han geutueng, pakon han geutueng? Mata uroe jih geupeudong lé Nabi. 3 jeuem geupeudong mata uroe watée jak intat méuh nyan lé Habib bin Malik keu Nabi Muhammad. 3 jeuem mata uroe geupeudong. Abu Jahal teubiet rôh-rôh lalu. Mata uroe jih, buleuen jih geuplah dua. Geupeurintah treun-treun lam sapai bajée geutamong. Kiban tapeugah Nabi gasien? Jadi Nabi kon gasien mak. Nabi mak dan sekalian watée jak jok méuh han geutueng, kon Nabi gasien, bék salah. Meunyoe gasien ka geucok. Geupeugah lé Nabi geutanyoe, "Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke. Famay yuhibbud dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun," asée akan. Ureuëng cinta donya mi ingin hidup mewah, kumpul harta banyak-banyak, halal haram hana pike. Lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun, amin," geuramé-ramé. Jinoe neukalon pejabat-pejabat kan kaya tu, nyang keujeuet ureuëng kaya dua droe sagai, pejabat sidroe, toke sabu-sabu sidroe nyang kaya. Tanyoe gasien, tanyoe rakyat susah mantong panéh. Nyang kaya awaknyan inoe bék tapeugah droe ureuëng laén, keuchik mantong kaya lam gampông. Saboh M ijok péng Jokowi sithon-thon. Keuchik gampông lôn nyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris, geupiléh ureuëng bangai lam gampông geutuha peuet. Ka abéh ju péng nyan. Lheueh meugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun, amin," geuramé-ramé. Ban ka kaya geujak Abu rumoh geujak peugah nyoe ka jak-jak wara gata ka lheueh hareuta bék dosa ngon Allah nyan di Abu. Meunyoe le péng di Abu bék wara geujak, geujak tanyong barokon meusilok Jepang geutan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana galon, kana rumoh, supo takue kareng geutajai saén. Nyang geutanyoe bék jak wara, peubuet wara jak unta seumeutak keudeh ngon péng gak meh. Nyang keujeuet mak lôn peugah surah seupôt salah pajoh ubat itu. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan asai syeuruga, Nabi geutulak han geutueng. Pakon han geutueng lé Nabi? Sabab bék cinta dunia. Geutanyoe han geubi cinta dunia. Meunyoe cinta dunia asée geupeugah. Mah han jeuet kaya lam Islam, jeuet. Ci peureulée beukaya ngon le zakeuet lam Islam. Harta dari mana, kau bawa ke mana. Geuyue tulông. Nyoe inoe tatkala na gob irayakan hari besar Islam lagée nyoe, isantun aneuk yatim lé ureuëng gampông. Ilôn lôn peugah sabe, kan hak ureuëng gampông nyan. Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu, fakir miskin dibantu oleh negara. Tapi ternyata nyang bantu ureuëng gasien fakir miskin ureuëng gampông uroe nyoe. Hak-hak pemerintah nyan. Nyang keujeuet ilong watée peugah lé awak nyoe keu lôn kan, lôn dakwah u Banda Aceh, u Jakarta, i komentar lôn Teungku Kasim meukat ubat. Maknanya lôn dakwah u Meulaboh Teungku Kasim meukat ubat. Nyoe Malaysia tanggal 28, 29, 2 malam lôn di Malaysia, di undangan. Nyoe lôn woe Meulaboh singoh keudeh aju. Teungku Kasim meukat ubat ipeugah. Ya, dudoe susah até trok lôn. Lakée meuah Teungku, ka kamoe peugah droeneuh meukat ubat. Ingat lôn peue jeuet keu susah that teuma tadi kali kheun keu lôn meukat ubat putra nyan. Jadi meukat ubat lam pandangan ureuëng gampông watée geudeungoe hina ureuëng meukat ubat. Padahai dokto kon ubat cit meukat, kon gampli ai meukat cit peugah. Peue ubat, putra meukat dokto. Ka ubat, kon gampli, meupakai hana hina jih cit peugah. Nyai Pantai Leubuk beubere ateueh ka ubat nyoe. Ka ubat meukat, putra nyang hina. Jadi lôn peugah hana peue-peue, hana hina. Buet tapeubuet hana hina. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Jadi buet tapeubuet nyoe buet Allah bri mi, hana hina. Nyang hina lôn pandangan ureuëng pat hina. Gasien hana péng. Nyang ranan hina tanyoe kon bak buet. Neuboh nan droeneuh aneuëk neuh watée ubeut jak eu teungku-teungku koh teungku kaméng boh nan aneuëk Abdullah, neuboh nan aneuëk. Teungku nyang boh nan Abdullah. Watée rayeuk meunyoe hana péng teuh jak u keudè, ho nyang ija idolah yue. Watée tuha nèk lai keu geuboh nan lé mak teuh Ismail. Tajak u Seunondon taseupôt, meunyoe hana péng hana tajak, hi luri mae. Teuh tuha nèk eh. Tapeudai tangai barô uang jih jaga, dan ureuëng teuparang keu meunyoe peudai meutajak anjeut. Geujaweueb ureuëng bak warong kupi, "Atai mae nenek maon." Tapi meunyoe Lamborghini tapeudai keu meuseujid, teuh meugreb meujangah-jangah ureuëng dat dari ureuëng tanyan 3,5 M taboh. Teuh buka pintoe meujuka gét sayeuep pesawat keudeh lam seupôt moto ngon teukalon. Geujaweueb ureuëng lheueh seumayang, kata si Ismail Mauni, tatajwid roh ma makhraj leungkap wak na péng. Nyan, hina tanyoe wak hana péng mak, bék salah. Jadi lôn hina ureuëng hana péng meukat ubat. Padahai peue salah meukat ubat? Ipeugah lé gob sulet, sulet pane meucé meukat ubat. Meunyoe sulet hana meucé meukat ubat mak, ureuëng imum chik meuseujid dum sulet, meunyoe sulet. Panitia meuseujid leupah jai sulet inoe. Nyoe teuka keu sulet. Ureuëng seumeubeuet lam gampông dum sulet. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itreun bupati u lapangan, aneuk miet laén geujak pijam, geujak peudong keunan. Nyan hana sulet cit peugah. Sulet, pat nyang iduek sulet keudroe. Nyang keujeuet mi lôn peugah jih teugantung pribadi ureuëng, bék salah. Nyang meunyoe sabab iduek sulet-sulet, nyan lagée tsunami Aceh barosa. Kalon teumaté ureuëng meukeuba ureuëng Islam. Jak cok manyét ureuëng kafé, peugöt rumoh ureuëng kafé, bi bu Aceh ureuëng kafé. Ci neusadari neukaji u dalam diri droeneuh. Pinah manyét Aceh ureuëng kafé, peugöt rumoh Aceh ureuëng kafé, bi bu Aceh ureuëng kafé. Ci neusadari soe gét buet kafé ngon buet geutanyoe. Nyang hanjeuet peugah gét kafé ngon Islam, murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon buet geutanyoe mantong gét buet jih, gohlom murtad mak. Meungon bui mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kon han ék teupeue bui asèe. Asèe kiamat donya han ipajoh babi, kon han ék teupeue eumpeuen bui nyan di awaknyan. Ka ituri makanan droe. Bui han ipajoh ék teupeue eumpeuen asèe, di asèe han ipajoh babi teupeue eumpeuen bui. Kalon bansa tinoe, haba insyaallah, subhanallah, alhamdulillah. Atra aneuk yatim rara punggong ipasoe, soe paléh jih ngon bui, ci peugah. Ci peugah that. Meucarông jinoe mak carông bui ngon geutanyoe. Di bui 9 boh aneuk ban 9 boh jeuet keu bui. Tanyoe lhèe boh aneuk ram saboh jeuet keu ureueng. Mangka urusan tanyoe, urusan gob, bak meunan keudeh. Tanyoe tajaga droe teuh mantong. Meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, nyang peureulèe lôn peugah bak mak, Nabi kon gasien. Geutulak lé Nabi kareuna geupeugah mi, "Ad-dunya maitun, donya bangke, faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta dunia, fahuwa kalbun." Watèe trok jak jok méuh lé Habib bin Malik keu Nabi geutulak. Pakon Nabi geutulak? Kareuna ka lheueh geupeuingat geutanyoe. "Ibda binafsika, summa biman taqulu. Ibda binafsika, summa biman taqulu." Sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. I geutanyoe uroe nyoe kon lagèe nyan mi. Watèe puasa rata gampông tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk kurma sikang glé sunat. Tajak keudeh tapeugah Nabi buka puasa sineuk aneuk kurma sikang glé sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sineuk aneuk kurma sikang glé sunat. Oh tajak u rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, dua meter meja peunoh barang di ateueh meja keunan. Nyan hana nyang keubui geupeuduek. Sineuk aneuk kurma keu geutanyoe, nyang geuuet peue nyang galak keudroe. Nyoe lahé lah hadirin nyang teuhoreumat, keudroe neulôn peugah keu lôn bèk neuingat. Hanjeuet lé suri teuladan. Tui peugah lé ureueng, cit hana peureulèe kalon buet geuhnyan, nyang penting haba geuhnyan beugöt. Nyoe haba göt bak asèe geuyue cok, peue teuma geuhnyan asèe. Nyang peugah nyan asèe, nyan keuh bak asèe geuyue cok. Jadi mi bèk meunan cara bahasa. Jadi bandum tanyoe beujeuet keu uswatun hasanah, setidak-tidak jih keupada aneuk dan keuluwarga di rumoh. Oh tayue aneuk seumayang, geutanyoe beuna taseumayang. Nyoe ban cara keureuja jih. Jadi insya Allah mudah-mudahan nyoe geutanyoe tapeuingat lahé Nabi malam nyoe mi, geutanyoe taharap reda Allah singoh. Sabab Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe jipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Sabab inoe igoe peugah hanjeuet meuseulaweuet. Meunyoe lôn buka masalah hanjeuet meuseulaweuet, sumber dasar pertama cerita lôn peugah bunoe, tapi han sép watèe lôn buka masalah Wahabi. Sabab Wahabi ngon Muhammadiyah hana saban. Muhammadiyah Ahlussunnah, Wahabi kon Ahlussunnah. Wahabi, Wahabi, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kon Wahabi, Muhammadiyah, kon Muhammadiyah, Wahabi. Beutapeuturi ata nyang beutaba ureueng jih seumayang lapan rakaat. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah cit. Mai tanyong bak lôn lé ureueng pai i Langsa. Kamoe ita kamoe deungoe droeneuh peugah haba Teungku. Tapi kamoe Muhammadiyah, kiban meurôh droeneuh Muhammadiyah nyoe. Hana lôn deungoe, lôn peugah, lôn deungoe gob peugah, na Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk. Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot keu Nabi, geuikot atra Nabi keu Ahlussunnah, keureuja nyang peutunjuk keu Muhammadiyah. Ma ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Nyoe saban pakai meupaké ureueng. Nyang paké wah han sép ileumèe lôn peugah ilôn. Bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan. Lôn mantong meukat ubat. Meurumpok kah, "Assalamualaikum menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum menteri asèe." Nyang kabi péng bukon sipak. Oh, nyang putroe meunyoe peugah nyan, takheun menteri hewan hana beungèh. Oh, takheun menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan rasa asèe u dalam, ci peugah that. Jadi ureueng meupaké wah han sép ileumèe. Beuladé geurutèe na gampông saboh, di hawa Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah noe, kai meulhö dua. Trok ulama nyang na ileumèe, keupeue kon paké sabe-sabe Islam. Kon meunan Abu, jih peugah lam, ilôn kupeugah noe. Bandua ka jeuet paké. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh ju gampông nyan Lamno gampông tidak-tidak. Nyan ka hana paké lé tang ureueng. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet nyoe hana keuseumpatan lôn peugah bacut masalah Palestina, terjadilah nanggroe Wahabi sideh umi. Teuma nyang peureulèe lôn peugah lé bak droeneuh, meunyoe na ureueng peugah khanduri mulod hanjeuet bèk neupatéh, sabab nyan na geulakukan oleh para ulama nyang geupeugöt pertama lé Salahuddin Ayyubi, kaum muslimin. Nyan meuseulaweuet meusti peugah hanjeuet bèk neudeungoe, malaikat ngon Tuhan geumeuseulaweuet, peulom kamoe meukurab nyan hana meuseulaweuet keu hana i. Nyang bèk tapaké-paké. Kemudian mi dan ayah sekalian, aneuk neujok bak pendidikan agama, supaya aneuk nyoe berlaku untuk droeneuh bèk ikoh takue neuteungoh. Sabab jih sabu meutamah le aju-aju. Limong droe ureueng di Indonesia beugöt barô göt huköm. Nyang pertama polisi, nyang kedua hakim, nyang keulhèe jaksa, nyang keupeuet pengacara, nyang keulimong penjara. Nyan. Nyoe limong droe nyoe hana göt nyoe, ka hana göt aju huköm. Inoe lé droe lé polisi, trok bak hakim na lhèe boh pasai, pasai brat, pasai ringan. Meunyoe le péng, pasai ringan ipeuduek, meunyoe dit péng, pasai seudang, hana sagai, pasai brat ipeuduek. Nyan meunan. I polisi jidroe beureutoh meulhö lom ngon narkoba, meulhö polisi lom, lé proses polisi, trok keudeh ka ipajoh péng lé hakim. Watèe idroe kali ukeue keu polisi, kabi keu kèe mantong péng bèk ipajoh lé bui nyan. Nyan ka hana göt cit ureueng. Meunyoe trok keudeh lam penjara meunan cit, dipaké péng acara, dituléh pengacara, tabaca péng acara nyan. Meunan péng na acara. Jadi peureulèe mi dan sekalian, taleueng doa bacut, talakèe doa bacut karena